أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu. N naata jaŋ, n be ali kontoŋ na, ali si ɲiŋ video share, minnu be a juubee la. Ali si a share, ali si a record, ali ye a ke audio ti, ali si a talaa Gambiyankoolu ye, i tuloo ye a moyi, parce que n be kuma jamaa le kacaa la jaŋ bii, parce que bii time o be n bulu le, janniŋ aransara saloo, ŋa time ndiŋ soto pour ka kacaa n niŋ Gambiyankoolu. Foloo, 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 n be kacaa commence la muŋ to le, President Adama Barrow, a la boosoo, i ye boosoolu minnu naa fee naŋ Gambia. Boosoolu ɲiŋ, a boosoolu ɲiŋ, ŋa a miira boosoo ɲiŋ too mu Fo Asli le ti baŋ, Fo Asli Holom baŋ. Nte ka boosi borondoo ke la, anduŋ I'm sure ko i ye wo boosoolu, i ye i dadaa Poland le. I'm very sure ko wo boosoolu i dadaata Poland le, because kabiriŋ ŋa i kono je ɲaamiŋ rek, ŋa a loŋ ko i ye i dadaa Poland le, a be ke la wo le ti. I'm not very sure, but I'm quite sure also that ko i be i dadaa la Poland le. Because Poland dunta boosi dadaa kono. A keta maloo ti, a keta balafaa ti, a keta dooyaaroo ti, a keta fanaŋ jutunnayaa ti Gambiyanoolu ye. Ɲiŋ konkoo be keriŋ, ɲiŋ konko safaaroo be keriŋ Gambiya bankoo kaŋ. Lopitaanoolu to, boori ti jee, laaraŋ ti jee, dialysis machine ti jee. Miŋ faŋo ye a maloo wara, President Adama Barrow, a ko, the bus is from India. Yes, it could be from India, but it could be made from Poland. They can made it. I said made. I'm not saying from. Listen, made, made, made. They could be made, they could be from India, but they could be made in Poland. Ɲiŋ maroo warata baake, ntolu ko ŋa presideŋo le soto. N baadiŋolu, ntolu la bankoo, a balafaa warata baake le. Ɲiŋ diyaamoo n be a ke la moo bee le general. Ntolu Gambia ŋa mistake o ke baake. Ntolu ko mu misilimoolu le ti, misilimi bankoolu lom ntolu ti. Ŋa Alkuraan karannaa baalu le soto, ŋa londotii baalu le soto. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, Kuraanoo ye a fo, hadiisoolu ye a fo ko hakoo lom, aniŋ fanaŋ hakoo lom puru ka lombaloo ke ɲaatonkoo ti. Ɲiŋ be Alkuraanoolu kono, a seneyaata jee baake. A be hadiisoolu kono, a seneyaata jee baake. I ko, kana bankoo dii moo la, waraŋ kana moo ke ɲaatonkoo ti, kuwo ɲaatonkayaa dii moo la, miŋ maŋ londoo soto. I ye a loŋ ko a maŋ londoo soto, a te a ke la noo. I ko niŋ a tara moolu be a kooma, minnu ye a loŋ ko karannaalu lom, i si londibaloo ke noo ɲaatonkoo ti. Niŋ karannaalu be a kooma, minnu be a maakoyi la, i be tooɲaa taamandi la, i te moolu nakari la, i la wo londoo kaŋ, i si wo moolu taa i ye i ke ɲaatonkoo ti. Miŋ ye a tinna ŋa ɲiŋ fo, kunuŋ n be n lamoyi kaŋ Kuraan karannaalu la baake, n fanaŋ be Kuraanoo karaŋ kaŋ baake. Kuraan karannaa ye a fo ko niŋ n murunta n taata Ikra, Ala ye miŋ jindi, a ko miŋ ye a tinna londi, Ala ye a faratiyandi ko moo miŋ ɲanta ka mararoo ke, a ɲanta ka karaŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la karambaloo ti, ko hakoo lom puru i ka karambaloo ke moolu ɲaato. Puru a ye moolu, sako bankoo, sako bankoo. A ko niŋ i ye Ikra jiibee, muŋ na Ikra naata jii, kabiriŋ Ala ka naa prophèteyaa dii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, a ye a loŋ ne ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a maŋ karaŋ. A maŋ karaŋ, a buka a safee, a buka a karaŋ noo, a buka suuteeroo ke noo. Wo le ye a tinna a ye Ikra jindi a kaŋ, puru a ye karaŋ, parce que a ye a loŋ ne ko a ka naa makaamoo le dii kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, miŋ ye a loŋ ko a be duniyaa bee le ɲaatonkaytiyandi la. Wo le ye a tinna a ko Jibril ye ko, a fo a ye karaŋ foloo, fo a ye karaŋ. Wo le ye a tinna kiilaa ko Jibril ye, nte be karaŋ na ɲaadii le, nte maŋ karaŋo noo? A ko a ye i maarii ko i ye karaŋ. So nte maŋ a loŋ ntolu la ɲaatonkoolu. I ye a je karambaloo be ɲaato. A maŋ Alkuraanoo loŋ, a maŋ tubaaboo loŋ, bari hani bii itolu ko wo mu hiinoo mansoo le ti. Wo mu ɲaatonkoo le ti miŋ ye a loŋ ko Gambia na bankoo na kuwolu balafaa warata. Na bankoo balafaa warata. Wallahi. Nte maŋ a loŋ ntolu la Alkuraan karannaalu, itolu ka Alkuraan siifaa ɲaadii le karaŋ? Fo Gambia Alkuraanoo miŋ be jee, aniŋ kitaaboolu miŋ be moolu bulu duniyaa kono, they are different. Nte maŋ wo loŋ. Nte maŋ wo loŋ. Fo Gambia ntolu ka Alkuraanoo miŋ karaŋ. Wo le ye a tinna kabiriŋ Bilal naata naŋ jee, Bilal ye ɲiŋ fo le nuŋ, nte faŋo kamfaata Bilal. A ko Gambia ka Alkuraanoo siifaa miŋ karaŋ, it's a wrong Alquran. Bilal le ye a fo de, Bilal ye a fo le. A ko Gambia, Alkuraanoo be moolu bulu le i ka miŋ karaŋ, miŋ ye a loŋ ko it's a wrong Alquran. Nte faŋo a la wo diyaamoo ye n kamfaa. Bari after n naata, n ka bula ɲiŋ doolu nooma, n ka a juubee, n ka a je ko ntolu la Gambia, ntolu ka n na diinoo samba ɲaamiŋ, aniŋ ɲiŋ moolu doolu ka i la diinoo samba ɲaamiŋ, a ka jaakaloo ka wara n fee baake. Anduŋ niŋ i taata Alkuraanoo kono, wo moo doolu ka i la diinoo samba ɲaamiŋ, wo le correcta. Gambia taalu, wolu maŋ correct. So wo ka nte jaakali baake. I ko i kana, a be Alkuraanoo kono, a be hadiisoolu kono. I ko i kana moo ke ɲaatonkoo ti miŋ maŋ karaŋ. A maŋ ɲaŋ na maraloo ke la. Sako hadamadiŋolu niŋ baalu niŋ niisoolu niŋ saajiyolu niŋ suusuulaalu niŋ feŋolu bee, wo ɲanta ka wo le mara banku muumee. Wallahi, Alkuraan karannaalu minnu be Gambia, wallahi, n balafaata ali ye laakila looriŋo. N balafaata ali ye de laakila looriŋo de, ntolu bee lom. N balafaata n faŋolu ye laakila looriŋo. Ntolu wo maŋ Alkuraanoo loŋ de. Niŋ ŋa ɲiŋ loŋ nuŋ, n be a fo la moolu ye le ko, ali kana kartee fayi Adama Barrow ye because a maŋ karaŋ. Ɲiŋ be Alkuraanoo le kono de. Ɲiŋ maŋ ke sootii la kumoo ti. Ɲiŋ maŋ ke politique kumoo ti. N maŋ tara politique diyaamu la jaŋ. Ŋa bondi wo to, Adama Barrow, bii n naata n niŋ ite le ye kacaa. Ɲiŋ keta malu baa ti. A keta malu baa ti. A keta dooyaa baa ti ite faŋo kaŋ miŋ mu presidentoo ti. Je, ite ka kafoo kumandi muŋ ne la, kibiroo, i ka kibiri muŋ ne kamma, boosoo, boosoo. Public boosoo. I ye miŋ saŋ Gambiyankoolu la kodoo la. Ite ko i ka taa wo le inaugurate. I ka bula wo le kono ka a fo Gambiyankoolu ye ko n be dookuwo la le, boosoo. La hawla wala quwwata illa billah. Ŋa Gambiyanka toolee doolu moyi. I be wuuri la i be a fo la, hey, president ye boosi 70 le naa fee naŋ. Fo 70, fo taŋ seelo, 70. Haa, 70. Moolu ka wuuri ka a fo ko, haa, president ye boosi 70 le naa fee. Hee, Adama wo dookuwo la le. Dookuwo. Muŋ ne mu dookuwo ti? Ali ye a loŋ muŋ ne mu dookuwo ti? Aniŋ muŋ ne mu ka motoo naa fee naŋ, miŋ ye a loŋ ko a be 1 year le survive la, a ye faa daki. Nte le wo fo ali ye, ɲiŋ boosoo. Fo niŋ a maŋ Adama Barrow tara mansayaa, because Adama Barrow la mansayaa banta le. N maŋ a loŋ fo moolu ka a juubee ɲaadii le, but Adama Barrow, a la mansayaa is dying, a la mansayaa is finished. Ntolu le lopitaanoo soto, musoolu be faa la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Dialysis machine ti jee. Ŋa juka je le aniŋ efiwolu, i be diyaamu kaŋ ko, i ye bagaasoolu miŋ so Gambiyanoolu la. Hani bii, i maŋ a loŋ bagaasoolu dunta daamiŋ. I maŋ a loŋ bagaasoolu dunta daamiŋ. Gambia government ye kodoo soto le fo i ka boosoolu saŋ. Boosoo pour dalil. Ntolu la Gambia sila ti jee. Wo boosoolu i be bori la muntoo le? Alitolu miŋ ka ɲiŋ celebrate, ali la kuwo balafaa warata. No, bari NPP-nkoolu le hamoo dooyaata. Wallahi, Barrow faasaalaa, Barrow faasaalaa le mu hamentaŋo ti, a mu tawuntee ti. Barrow Faasala, moo-wo-moo ka wiw Barrow, wiw Barrow, i ka wuuru Barrow. No, i ɲaŋ hamentanŋo maŋ soto duniyaa kono. I ɲaŋ balafaa baloo fanaŋ te keeriŋ duniyaa kono. Janniŋ ite be wuuru la motoo la, boosoo, i faŋo ɲininkaa, boosoo, a be bori la sila jumaa le kaŋ? Wo boosoo, ɲiŋ boosi 76, a be bori la dulaa jumaa le to, a be bori la sila jumaa le kaŋ? Moolu be faa la luŋ wo luŋ lopitaanoolu to. Musoolu be faa la lopitaanoo to luŋ wo luŋ. Alitolu maŋ ali faŋo ɲininkaa, Gambiyankoolu? Gambiyankoolu, ɲiŋ mu dooyaa le ti, president, ɲiŋ mu malu baa le ti, i ye n malundi baake. Ite maŋ kidima feŋ na. Fo boosoolu miŋ ye a loŋ ko faana le bi jee in this modern day and life. In this modern day and life, ite la boosoo kono, faana le bi jee, faana, faana. Number one, kankaŋo le foloo be, wo faana le foloo be doŋ tiɲaa kumaasi la. Waraŋ, i la conductor faŋo le be wo faana wutu la i ye a samba i la buŋolu kono. Wo faana le miŋ be wo boosoo kono. Niŋ i maŋ tiɲaŋ 1 week, because kankaŋo niŋ faana kankaŋo le ka a tiɲaŋ. Gambia wo le ye a tinna faana le buka mee buŋolu kono, Gambiyanoolu le buka a loŋ de. Faana maŋ need heat la. Faana a maŋ need heat la. Faana maŋ need kandoo la. Faana maŋ need kankaŋo la. Niŋ a ye wo soto a ka tiɲaŋ ne. Nte ka faana dadaa ke le. Niŋ i maŋ laa n na, taa i ye bakankoolu ɲininkaa. Nte ka faana dadaa ke le, niŋ faanaalu tiɲanta, n ka i condense le, faana, n ka a condense le. Ŋa a noo le ka faana dadaa ɲaamiŋ, n ka a condense noo le. Faana niŋ a tiɲanta rek, i ka a condense le, niŋ i ye a condense, a be bori la le, for sometimes a ye tiɲaa. Nte ka faana dadaa ke le nuŋ to, Gambia, kabiriŋ n be suteeriŋ Gambia. Faana feŋ buka a tiɲaŋ, because i ye a loŋ faana mu muŋ ne, faana mu kuraŋ kenseŋo le ti. A maŋ masiŋo soto. Kuraŋ kenseŋo le aniŋ dinamoo, wo le ka faana samba. Dinamoo, aniŋ i ka dinamoo le ke jee, i faŋ Gambiyanoo, niŋ i ye electrician miŋ i kuŋo taamata. I si faana dadaa, i maŋ masiŋ doo taa faŋ. I si i la nee kuntu i faŋo ye, i ye dinamoo ɲini, niŋ i ye dinamoo soto, i ye plus niŋ minus, i ye i loŋ i ka ke ɲaamiŋ, pam, i ye faana dadaa, a banta. Niŋ i ye a plug by force dinamoo, i ye a condense. By force dinamoo be rotate kumaasi la le, a fele faana dadaa. Faana dadaa maŋ koleyaa. Miŋ ne ka faana tiɲaŋ, miŋ ne ka faana tiɲaŋ, kankaŋo. A ka a stiffendi le, a te work la noo. Niŋ bankundiŋ dunta faana kono doroŋ a banta. Faana le foloo be tiɲaŋ na ɲiŋ motoo bala. Number one, n ka naa miŋ fo i ye. Ɲiŋ boosoolu, i ye miŋ naa fee naŋ Gambia. Niŋ i ye ali moto mekanikoolu ɲininkaa, minnu ye mechanic loŋ. Nte n ka taa nuŋ school moto mechanic, ŋa n foɲo le. Bari n ka taa nuŋ moto mechanic le. Bari ɲiŋ boosoolu la masiŋo maŋ ke puru Gambia fanaŋ ti. Gambia maŋ boosi sutuŋo need. I la masiŋo maŋ ke puru Gambia ti. Bankoo be duŋ na niŋ duuma la. I ye a loŋ moo jamaa ka a fo niŋ i buka understand. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye motoo samba Gambia, niŋ i be tubaabuduu motoo baluu, a ka baluu noo. Bari niŋ i ye motoo samba Gambia, just 6 months, motoo ye tiɲaŋ. Miŋ ne keta, niŋ moolu ka i la motoolu kuu, i ka ɲina le ka motoo koto kuu. Motoo koto bankoo le ka, m maŋ a loŋ i ka a fo samlaya ɲaadii le Mandinka kaŋo la. Motoo koto, bankoo le ka tara siyaariŋ motoo koto. So niŋ wo bankoo siyaata motoo koto, anytime i ye motoo mala, niŋ faana taata rek a ka bankoo rotate le, bankoo ye tara a ye duŋ motoo la masiŋolu kono. Ɲiŋ ne ka motoo tiɲaŋ Gambia. Fiitaalu buka a loŋ miŋ ne ye motoo tiɲaŋ Gambia. Bankoo le dunta masiŋo kono. Wo bankoo te bo la noo jee kotenke, fo niŋ i ye motoo bee wiidee. N baadiŋ Gambiyanoo. Adama Barrow, ɲiŋ keta malu baa ti, malu baa. Ite ka loo Gambia ɲaato, i ka a fo i ko, i maŋ feŋ celebrate, i ko i ka boosoo le celebrate. Fo ite maŋ transport minister soto baŋ, Adama Barrow? Transport minister, ite maŋ wo soto baŋ? Hani i maŋ transport minister soto, bari i ye transport association soto le. I ka ɲiŋ tu wolu le bulu. President kendoo, president miŋ laata a faŋo la, a ka ɲiŋ kuwolu muta foolish kuwolu le ti. Boosi kuwolu, boosi talaa. Wo ko mu, fo i ka juloolu bee kuntu, boosoo. La hawla, Gambiyankoolu konkoo be ali faa la. Gambiyankoolu, ali la lopitaanoo to boori te jee. Ɲiŋ maloo warata baake. Thank you, Amadou Jabi. I ka electromagnetic radiation, i ka wo le fo dinamoo. I ka wo le fo, wo lemu dinamoo ti. Gambiyankoolu ye a too loŋ dinamoo le la. Wo le ka faana samba. N baadiŋ Gambiyanoolu, ntolu ti, nte ti naa jaŋ ka faniyaa fo ali ye, niŋ n maŋ miŋ loŋ, niŋ n maŋ londoo soto miŋ to, n te wo fo la ali ye de. Niŋ n maŋ londoo soto miŋ to, n ka boosi borondoo le ke. Ɲiŋ boosoolu nte le ye a promise, ŋa ali promise. Gambia, ŋa ali promise. Niŋ ali maŋ a ke, ali si wuloo ɲini Gambia, ali ye a too laa n na. 1 year, ɲiŋ boosoolu te a baluu la. Fo niŋ i buka bori luŋ wo luŋ de. Fo niŋ i buka bori luŋ wo luŋ de. Bari 1 year i te a baluu la. A maŋ ke ko n ka a danka le, oh, it's not, I'm happy that ko i naata boosoolu naa fee naŋ Gambia puru i ye transportoo minimize. Bari boosoolu be bori la muntoo le foloo, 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 number one? I be bori la sila jumaa le kaŋ? Adama Barrow, ɲiŋ maloo warata. Ite Keebaa Baa. Ite Keebaa Baa, i maŋ malu faŋ? I ko i ka taa boosoo le ɲini, boosoo le, boosoo miŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu le ye a saŋ i la kodoo la. Gambiyankoolu le ye a saŋ i la kodoo la. Ite ko i ka taa tandi wo la, President Barrow ye boosoolu naa fee naŋ jaŋ ne. Adama Barrow, ite ɲanta ka sila dadaalu bee landi. I ɲanta ka feŋo bee le landi, i ye i ɲaa tiliŋ, moolu be faa kaŋ daamiŋ luŋ wo luŋ. Wo le lopitaanoo ti. Gambiyankoolu, ali ɲiŋ video share, a ye futa Gambia bee la. Ali a ke audio ti, a ye futa Gambia bee la, because m be kumoo le fo la jaŋ Gambiyankoolu ɲanta ka miŋ moyi. Billahi, wallahi, tallahi. Moo wo moo ka naa ka NPP fo, ka Adama Barrow fo, a maŋ lafi i la duniyaa la. A maŋ lafi i la baluwo la. Wo lafita ite la saayaa la. Wo maŋ ite kanu. Minnu ka faa lopitaanoo to, jamaa baa be NPP. I la moolu ka NPP le faasaa. Minnu faata lopitaanoo to, moo maŋ a loŋ fo ɲiŋ mu NPP ti, moo maŋ a loŋ fo ɲiŋ mu UDP ti baŋ. Barrow ɲanta ka a la priorities ke daamiŋ, ŋa a moyi Barrow ka sii tele kono. Allahu akbar. Ɲiŋ sunkari baa kono. Allahu akbar. Barrow ko, dookuwo miŋ be Gambia la hospital, a maŋ tara dulaa to duniyaa kono. A ko every day, a day de, every day, 1 million dollars, itolu ka wo le de, i ka wo le generate hospitaloo to. A ko Gambia hospitaloo feŋo bee le be jee. Adama Barrow le ye ɲiŋ fo de. A ko Gambia hospitaloo to, feŋo bee le be wo to. Konkoo be moolu faa la. Moolu be faa la lopitaanoo to. Adama Barrow, ɲiŋ sunkari baa kono, ite ko i maŋ sila Ala la. I maŋ malu faŋ Ala la. Maybe you don't have to, i ko i maŋ ɲaŋ na sila la Ala la. Haa, i ko i maŋ ɲaŋ na sila la Ala la. Bari i si malu Ala la. I maŋ Ala fear, to fear Allah. I maŋ malu Ala ma. Adama Barrow, i ko i ka loo sunkari baa kono, i ka a fo ko Gambia lopitaanoo, wolu ka 1 million ne generate, i be dookuwo miŋ na jee, wo le ye a tinna wo ka generate. Moolu be jaara kaŋ wo lopitaanoo to. Ite niŋ Ala teema, Adama Barrow. I niŋ Ala teema de. Adama Barrow, kuwo bee maŋ ke politikoo ti. Bii nte maŋ naa jaŋ ka diyaamu puru politikoo de. I ye n malundi le as a citizen of Gambia. I ye n malundi le. N maluta le. Ite president muumee, ite alifaa muumee, alimaamoolu bi jee. Ite Christian je la ɲiŋ dulaa to de, Christianoo. Ka a fo ali Christianoolu naa fee duwaa n ɲe. Ite wolu je la. Ntolu la alimaamoolu le ka loo, i ko saayiŋ boosoolu le naata, ali duwaa, i ye duwaa. Ali ye a je le, niŋ i ka Christianoolu ɲininkaa, i buka faada je jee, i buka pastor je jee, i ka minnu le je jee, Adama Barrow faasaalaalu, Christianoolu minnu ye a loŋ ko i ka Adama Barrow faasaa, i ka wolu le kumandi, i ko naa ali ye duwaa ke niŋ Christian, ali ye duwaa ke niŋ Christian siloo la. Bari i buka faada je ye i faŋo samba ɲiŋ kuu fulisiriŋ kuwolu to. Ntolu la alimaamoolu le ka i faŋo ɲooki ɲooki. Nte le be karaŋo ke la. Boosoolu le naata, nte le be karaŋo ke la. Nte le be kitaaboo karaŋ na. La hawla wala quwwata. La hawla wala quwwata illa billah. Ite alimaami too. Ite faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ te Gambia la priority ti. Ite faŋo ye a loŋ ko konkoo le be Gambia. Boosoo be miŋ ne dii la Gambia diŋolu la. Boosoo. Ŋa a mara kunuŋ kunuŋ ne Adama Barrow bota boosoolu dii kaŋ Gambiyankoolu la. Fo ɲiŋ fo GPTC loŋ baŋ, fo GSH loŋ baŋ, i la ɲiŋ bus company. Fo ɲiŋ boosoolu minnu bi jee, Adama Barrow le maŋ dii, i ka taa muntolu to, wo boosoolu ka taa muntolu to? Jumaa le ka i use? Public transport, moolu ka taxi le taa bii. Bii moolu diŋolu be faariŋ tubaabuduu le, i ka motoolu le see. Wo motoolu miŋ faŋ ka jii Gambia kono, i maŋ sila soto i be bori la daamiŋ. Nte niŋ n ka taa Gambia, n na kunna miiroo, n na kunna saasaa ka ke miŋ ti. N be stayriŋ daamiŋ. Muŋ tuma le n be fita la, niŋ n ka taa hani Bakau, janniŋ Bakau dam. Muŋ tuma le n be fita la? I ye wuli subaa juunoo. Janniŋ i be fita la Bakau 8 o'clock. I ye wuli subaa, i ye wuli 8 o'clock. Janniŋ i be fita la Bakau 12 o'clock. I ye wuli 9 o'clock. Janniŋ i be fita la Bakau 1 o'clock, 3 o'clock. Janniŋ i be fita la Banjul 4 o'clock, 5 o'clock. Bari wo kuwo bee buka ke politikoo ti. Ɲiŋ boosoo, ite ɲanta ka i tu public transport le bulu, i ko ko nte daata boosi yele kuu to, nte la makaamoo tambita. Ɲiŋ i ka ite muta le ko, Adama Barrow, ɲinnu ye ite muta le, i ye ite muta ko dindiŋo, dindiŋo. I la ɲiŋ NPP nkoolu, i ye i muta le ko ite mu dindiŋo le ti. Because wo le be Qur'aanoo faŋ kono, wo le be hadiisoo kono, i ko, niŋ i ye ɲaatonkoo soto, miŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto. I ko a haraamuta ka ɲaatonkoo tomboŋ ka a ke moo ɲaato miŋ ye a loŋ ko a maŋ londoo soto. I ko niŋ i ye ɲaatonkoo naafee miŋ maŋ londoo soto, i ye a ke moolu ɲaato, Alkuraanoo ye miŋ fo. Niŋ i ye a ke moolu ɲaato, minnu karanta, wolu be a kooma. Niŋ i ye a je ko ntolu la ɲaatonkoo maŋ karaŋ, ɲinnu keta moo kuruŋolu ti, minnu ye a loŋ ko wolu loŋ Barrow la minister ti, i keta moo kuruŋolu ti, i be jele la a la le, i ka a taa, i ka a ke, i ko niŋ i ye a ke ɲaatonkoo ti, wala niŋ i be wo ɲaatonkoo taa la, i be a ke la katoo ti, katoo, futubooloo, i be a ke la futubooloo ti, ɲaa wo ɲaa diyaata itolu ye, i be a ke la wo le ɲaama, i si a je itolu lafita miŋ na, i ye wo soto. Wo le be Gambia. Adama maŋ ɲaato soto fo kooma. Adama maŋ ɲaato soto, ɲaato te Adama la. Adama ka Gambia samba kooma. Gambiyankoolu ko itolu, NPP moolu ko, because of haasidiyaa ɲiŋ jawuyaa doroŋ, itolu ko ali ŋa Adama faasaa. No vision, no education, no planning, no priorities, no development, zero. 7 years of Adama Barrow, they are celebrating buses. Gambians, are you for real? NPP, moo ite miŋ ka NPP faasaa, are you for real? 7 years of ruling, we are not celebrating anything. Boosoo, ali ka wo le celebrate. La ilaha illallah. Adama, presidentolu ka jele ite la le. Duniyaa presidentolu ka jele ite la le. Ite maŋ duŋ feŋ kono, i ka i buloo wulindi moolu ye. I ka diyaamu baalu fo, boosoo, boosoo. Poliisoolu maŋ motoo soto. I ye a loŋ Gambia, yes, n si diyaamu hospital la. Bari poliisoolu miŋ ɲanta ka ntolu kanda, wolu maŋ motoo soto. I maŋ domori soto. Konkoo be i faa la, kodi i la joolu maŋ beteyaa. Adama ka a kana muŋ ne naafee moolu ye? Boosoolu, boosoolu. Boosoo miŋ ye a, ali boosoo ɲiŋ faŋo too jiibee baŋ. I ye boosoo ɲiŋ taa, i ye a too gogolu baŋ. Fo a si hili loŋ baŋ, a si hili. Boosoo too mu wo le ti. Boosoo ɲiŋ too faŋo gogolu number one. I be give up la le. Ite miŋ ka Barrow faasaa. I diyaamuta daamiŋ UDP, UDP, UDP. Komi UDP dammaa le be Gambia. Komi UDP dammaa le be Gambia. M bi naa scenario kiliŋ fo la jaŋ. Kabiriŋ ntolu be APRC, ntolu ka Yaya Jammeh faasaa. Kutamaa le, m be wo le la de. 1996, 1997, 1998, 1999, 2000, 2001, 2002. Kabiriŋ ntolu ka Yaya Jammeh faasaa, APRC nene buka a fo UDP ye ko opposition party from 1996. Niŋ i ye lafita, moo wo moo nakita Yaya Jammeh la, ali i ɲininkaa, i be a fo la i ye a ka miŋ fo tooɲaa loŋ. Ntolu buka UDP kumandi, m buka UDP kumandi opposition party la de. Never. I nene te a moyi la Yaya Jammeh Lawyer Darboe too fo political platform to. I nene te a moyi la ko UDP political platform. A buka a fo. Bari ntolu dammaalu teema, ntolu APRC militantsolu dammaalu teema, n ka UDP kumandi nuŋ pressure group le la, pressure group. N ka i kumandi wo le la, APRC. We don't call UDP opposition. We call them pressure group. Because i ka n na keebaa pressure le. A maŋ ɲaŋ na kuwolu miŋ doo faŋ. Hey, fo ali maŋ a loŋ ko UDP partiyo, wo le ye a tinna moo doolu niyo kandata Gambia. UDP partiyo, itolu le la kuwo ye a tinna moo doolu maŋ faa Gambia. UDP partiyo, wo le ye a tinna moo doolu i maŋ i filindi Gambia. UDP partiyo, wo le ye a tinna Yaya Jammeh mansakundaa, i maŋ moo doolu toora noo, toora i lafita miŋ ke la i la. UDP mansakundaa. Moo jamaa ɲanta ka disappear, bari UDP political party, pressure group, ntolu ka i kumandi wo le la nuŋ, pressure group, wo le ye a tinna wolu doolu maŋ faa. Wolu le ye a tinna wolu doolu maŋ fili. Wolu le ye a tinna wolu moolu doolu, i maŋ i bayi dookuwo faŋo la. Because muŋ ne keta? Muŋ ne keta? Niŋ i ko i be kuu ke la rek, i ka a fo le, hey, ali a ke domandiŋ. Poliisoolu be baluuriŋ ne. Minnu ye kuriyaa ke, i be baluuriŋ, ali i ɲininkaa. I ka a fo le, ali i nuu, niŋ ali ye ɲiŋ ke, niŋ UDP ye a loŋ, duniyaa bee be a loŋ na le. Anything Yaya Jammeh lafita a ke la worst, niŋ a ye a loŋ ko niŋ ŋa ɲiŋ ke, niŋ UDP ye a kalamuta, duniyaa bee be a kalamuta la, a ka a baayi. A buka a ke. That is a pressure group. That is not an opposition party. UDP was a pressure group to protect Gambians. Niŋ ali maŋ wo loŋ, Gambianolu, bii n si wo fo ali ye. UDP, they helped so many Gambians, even civil servants who are working for APRC, i maŋ i bayi. Niŋ UDP ko, he, sambi i be soti bayi la, sambi i soti bayi la, Yaya Jammeh ka sii le, a ye a fo ɲiŋ loŋ jumaa ti, fo UDP ye a miira itolu loŋ jumaa ti? Itolu le be a fo la nte ko nte be jumaa le bayi la? UDP si wo fo nte, nte be jumaa le bayi la? A te i bayi la. Niŋ Yaya Jammeh ye moo bayi, a ye a moyi UDP nkoolu ko, ŋa a fo le a be ɲiŋ bayi la, i maŋ a je a ye a bayi. Wo le ye a tinna moo doolu, ali ka i je i ka i bayi one time, i ye a murundi naŋ. A maŋ ke ko moo le ye Yaya Jammeh daani de. A ye UDP la kumoo le moyi ko, ŋa a loŋ ne ko a be ɲiŋ bayi la le, ŋa a fo le ko a be ɲiŋ bayi la le. I maŋ a je n na kuwo le ye a tinna, n na pressure le ye a tinna a ye ɲiŋ bayi. A ka naa a murundi naŋ directly, ka a tandi UDP nkoolu la ko, a diyaata nte le ye, ŋa a seendi jee. N ko ali ko ŋa a bayi le. A fele ŋa a seendi jee, ali be mine noo la jee. But wo mu, itolu maŋ a loŋ ko wo mu pressure le ti, i ye pressure le laa Yaya Jammeh kaŋ puru a ye wo maarii murundi jee. UDP ye a kata le de, kabiriŋ Yaya Jammeh jamaanoo de. A maŋ ke ko n be UDP, n ka UDP express. Bari n be nuŋ APRC. UDP was a pressure group to us. APRC, wo time, i ka n pressure le. Anything. Hani i ye moo samba police suutoo, i ka a fo le UDP kana a kalamuta. Ali kana soŋ moo kiliŋ ye a kalamuta miŋ be UDP. Niŋ i ye a kalamuta doroŋ, a be tiɲaa la. Ali a fo n ye UDP ye jumaa la arrestoo kalamuta, i maŋ a maarii bula? Niŋ a maŋ faa i bulu, niŋ a maarii maŋ faa i bulu, anduŋ niŋ UDP ye a loŋ ko moo faata i bulu, ali nene ka a furee je le baŋ? Because i ka lafi ka UDP prove wrong. Yaya Jammeh ka lafi ka UDP prove wrong. Wo le ye a tinna niŋ moo faata i bulu seeloo kono doroŋ, i te soŋ na a furee dii la a la moolu la. Because i ka a fo le ko niŋ ŋa a dii, n be UDP la kumoo seedeyandi la ko ntolu le ye i faa. Doo bi jee accidentally, moolu ka faa le prisonoo kono, accidentally. I ye moo miŋ arrest, opposition arrest, a faata accidentally. A maŋ ke komiŋ i ye a tilimbaliyaa la a faata. A be heart attack le soto la, waraŋ bataa ye a ke, a faata. So, itolu ka sila miŋ na, miŋ ye Yaya Jammeh toora, wo lemu, niŋ UDP ye ɲiŋ kalamuta, i be a fo la ntolu le ye a faa, ntoo be kuyaa. I ye taa i ye wo maarii muta, i ye taa a fayi. Ka a ko baadeeroo nte wo ti, i ye a fayi wo ɲaama. I ye a fo ko i maŋ a loŋ a be daamiŋ. I ye a fo ko i maŋ a loŋ a be daamiŋ. Because UDP niŋ i ye a kalamuta doroŋ, i be pressure le laa la ko mansakundaa le ye a faa. UDP ye ɲiŋ bee ke Gambia ye de, n baadiŋ Gambian. Adama Barrow, ŋa muruŋ Adama Barrow kaŋ. Ite diyaamuta daa wo daa, UDP. Duu Saanoo wolu diyaamuta daa wo daa, UDP, UDP. Ali boyita daa wo daa, UDP. Hani moolu la jointa NPP, ko a bota UDP le. Woto UDP, they are continue to be a pressure group to your government and party. Bari ite Gambia diŋo miŋ be n juubee kaŋ, i be ɲiŋ kumakaŋo moyi kaŋ audio to, i be a moyi kaŋ YouTube. Anduŋ i ye a loŋ ko i ka Adama Barrow le faasaa. Wallahi, miiraroo ke baŋ fo ite. I ye Gambia le kanu baŋ fo i ye Adama Barrow le kanu? I lafa Gambia le taa ɲaato baŋ fo i lafa Adama Barrow ye a ye Gambia murundi kooma? President muumee miŋ ye a loŋ ko a ko ate a ye londoo le soto, ate president, ate le ka ntolu la bankoo samba. Konkoo be n na bankoo kaŋ, i maŋ a kumoo, i buka a moyi dulaa to. Konkoo be Gambia, i maŋ a kumoo moyi. Minister fintita jaŋ ne, Demba Sabally. A maŋ karaŋ, a maŋ karaŋo loŋ, a maŋ a loŋ karaŋo ka taa ɲaadii le. A finta jaŋ ne, 3 months ago or 2 months ago, before sunkaroo lom, 2 months ago. Demba Sabally finta jaŋ ne, a ko, konkoo bi naa la Gambia, niŋ Gambiyankoolu maŋ a loŋ i maŋ muŋ niŋ muŋ niŋ muŋ ke. Konkoo bi naa Gambia. Ali tuloo ye a moyi, mansakundaa moolu ka a fo de konkoo bi naa Gambia. Adama maŋ taa a ye commoditiesolu saŋ. Wolu ko i ka muŋ ne prioritize? Boosoolu, boosoolu. Yeah, Allahu Akbar. Mansakundaa finti de ko konkoo le ka naa bankoo kaŋ. They don't make any plans. I be wo konkoo tackle la ɲaadii le? I taata boosoolu naa feena. Gambianoo, ɲinnu maŋ alitolu respect. Adama Barrow maŋ ali respect. A naata boosoolu faŋo naa fee de. Miŋ ye nte dimi ɲiŋ boosoolu la kuwo bee kono de, Ite presidentoo, ite Alfaa too. I ka Gambia bee kumandi puru i ye taa McCarthy Square. Puru ka muŋ ke, i ka muŋ ne ke, i ka jumaa le ɲaawali? I ka jumaa le ɲaawali? Hani i la party diŋolu faŋo ye a loŋ ne ko this is the useless and most unprioritized development. Ite ye miŋ ke. Ŋa a miira ko ite ka naa a fo le ko ŋa lopitaani baa le yele, miŋ ye a loŋ ko feŋo bee le bi jee. Adama, i ye moolu promise jaŋ ne ko, i ye Birikimankoolu promise jaŋ lopitaanoo la. I ko feŋo bee le be tara la jee. Kabiriŋ i sii tumoo fo bii, sanji jelu loŋ wo ti? Kabiriŋ i ye Birikimankoolu promise wo la campaign-o kono, ɲiŋ campaign-o miŋ tambita. N dunta sanji kiliŋo kono. Hani bii, hani beroo faŋo maŋ jurumoo wo dulaa to. Hani beroo. I wulita jaŋ, i ye Lands accuse, i ko Lands maŋ soŋ ka laanoo dii ite la. Adama Barrow. Je, ŋa Adama Barrow je a ka a sisoo lipa tele kono ko Gambia bee kono, KMC dammaa le ka mbali taa 10 dalasi, i ka moolu charge wo la. Wo nene maŋ soto kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu. Bari Adama Barrow, fo ite maŋ a loŋ ko kunuŋ, moolu ka, ali ka, i ye a loŋ, ŋa bondi Adama Barrow to. Ŋa naa Bakary Badjie to. Bakary Badjie, n ko m buka lafi ka i maa. Bari Bakary Badjie, i ɲaŋ fondinkee hamentaŋo. I ɲaŋ fondinkee hamentaŋo, kabiriŋ baa ye a wuluu, n nene maŋ i je. Hamoo be i la tooɲaa puru ka Adama Barrow neenee, ka i faŋo enrich, i niŋ i la family. Wo hamoo be i la de, i ye wo hamoo soto. Bari banku kanoo hamoo wo te ite la. Je, ite keebaa baa ka loo. Ite ka faniyaa fo ɲiŋ sunkari baa kono, ite ko i mu musilimoolu ti. Nte maŋ laa i la musilimeyaa la, Bakary Badjie. M maŋ laa i la musilimeyaa la, Bakary Badjie. M maŋ laa i la musilimeyaa la. Je, ite ko Yankuba Koli, wo ye miŋ achieve, Talib maŋ a achieve. Yankuba Koli. Yankuba Koli la, a la fenke waatoo kono. A la leadership waatoo kono KMC. Ŋa a miira wo yeleyaa, wo ate dammaa la leadership le. KMC bee mbalitoo ko, i taata a fayi a la bundaa to, mayor la bundaa to. Bakary Badjie. Muŋ ne ye wo saabu? Moo bee ye a kalamuta jaŋ ne, samaa kono. Ɲaamu fayi dulaa maŋ soto. Moolu maŋ a loŋ i bi taa ɲaamoo fayi la daamiŋ. Moolu ye i la ɲaamoolu koo, i taata a fayi KMC kono. Ŋa a miira wo keta jaŋ ne, Bakary Badjie. Bakary Badjie. Ŋa a miira wo keta jaŋ ne to baŋ? A maŋ ke KMC le. Yankuba Koli la jamaanoo. Yankuba Koli maŋ ɲaŋ, Yankuba Koli is a disgrace. Niŋ ŋa a moyi Yankuba Koli ka diyaamu ka a fo ko, haa, ali kana karte fayi, ate taa mu haasidiyaa le ti, Yankuba Koli, ate taa mu haasidiyaa le ti. Bari Bakary Badjie, ite janniŋ ite be Talib faŋo la, Laye Konte la achievement fo la, i be, a tondi, i be Yankuba Koli la achievement fo la. Bakary Badjie, a fo ntolu ye ite ye muŋ achievement le ke? I la ministry. NAYCOF, a faata ite la ministry le koto. NAYCOF. Ka youthsoolu bendi ɲoo la. Ka youthsoolu naa fee, Gambia youthsoolu bee ke kiliŋ ti, NAYCOF. Ite le ye a faa, ite Bakary Badjie. I ye a loŋ ko m maŋ lafi ka diyaamu i la kuwo la, because I respect you, you are a brother. Bari i la ɲiŋ diyaamu kalantaŋolu, ɲiŋ faniyaalu, i ka miŋ fo hadamadiŋolu ye, a tenkundi, i mu musilimoolu ti, i be sunkaroolu kono. Bari ite be faniyaa fo la doroŋ pararal, Talib maŋ ɲiŋ ke, Talib maŋ ɲiŋ ke, Talib ye miŋ ke n ko a semboo warata le de. Bakary Badjie. Bakary Badjie, i la achievement o fo Gambiyankoolu ye baŋ. N na stadium o hayi naŋ, Bakary Badjie. Ite ye a tinna ntolu la Gambia, ntolu ta international play la kotenke, ntolu be wo moyi la moolu la kuwo la. Gambia fondinkeelu, niŋ ali mu toolewo ti, ali ka loo Bakary Badjie le ɲaato, a maŋ lafi ali la bii, a maŋ lafi ali la sooma, a maŋ ali la haajoo soto, a maŋ ali la sooma soto. Ɲiŋ Bakary Badjie le ye a tinna Gambia maŋ international game i te a soto la kotenke. Bakary Badjie le ye wo saabu. Bakary Badjie as a youth sports and culture. Ali a fo, youth sports. Ali a fo Bakary Badjie, a ye muŋ ne ke youthsoolu ye? A ye youthsoolu nafaa muŋ ne la? M baadiŋ Gambiyanoo, ali Bakary Badjie ɲininkaa. Saayiŋ saayiŋ ne youthsoolu bota naŋ. Saayiŋ saayiŋ ne Adama Barrow ye alitolu yabu le. M baadiŋ Gambiyanoo, Adama Barrow ye ali yabu le. Alitolu miŋ diŋolu be under 20, under 20. Ali diŋolu miŋ be under 20, alitolu Gambiyanoolu miŋ ka n jiibee. Ali diŋolu be under 20. I fele i naata naŋ kabiriŋ wo 43,000 dollars. I ye wo le dii i la, 40,000 Gambia ye wo le dii i la. M maŋ a loŋ jumaa le ye i so, i ko Ahmed Jallow ye i so, fo fenke, Jah Oil. Wo le ye so 5000, moo wo moo 5000. Gambia government ye 35,000 le dii i la, 35,000, astagfirullah. Gambia government ye 35,000 le dii each player, 35,000. Fenke naata a ye i so moo wo moo 5000. Player wo player, wo Yabba ate faŋo juubee baŋ? Ministry of Sports. Ite ko i lafita youthsoolu le, wolu la, i la camping, i buka domori kendoo faŋo soto. Domoroo miŋ mu domoroo ti, i buka a soto a kendemaa. Bii fondinkee fele, a ko a taata footballoo la, a ko ate ye a je ko, ate ye footballoo kata Gambia ye, a ye a niyo laa Gambia ye, a ye a baamaa call, a ko a baamaa ye, niŋ n naata de, mansakundaa be kodi jamaa le dii la i la, ŋa naa i la buŋo furnish, miŋ ye a loŋ ko jiyo ka boŋ, niŋ samaa naata, jiyo ka boŋ nte niŋ n baamaa niŋ n na dimbaayaalu bee kaŋ. A ko a kontaanita ko, niŋ ŋa naata seyi naŋ, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa, aniŋ Bakary Badjie, i be kodi jamaa le dii la i la, parce que itolu ye a kata, i ye Nigeria buutee, i ye bankubaalu bee buutee. A ko ate ye a miira fo i taata semi final, i ye wo win, i taata final, i ye i win finaloo la, a ko niŋ n naata Gambia, n be kodi baa le soto la, fo n si n baamaa la corrugator faliŋ. I ye jelu le dii a la? 35,000 dollars plus 5000 dollars, aniŋ plus 3000 dollars. N maŋ a loŋ jumaa le ye wo dii i la, ko 43,000 each player wo le soto. 43,000. Bakary Badjie, explain that to us. Janniŋ wo, n na senior player minnu taata Cameroon. Hani bii doolu maŋ i la kodoo soto, hani bii. Bakary Badjie, ite maŋ feŋ soto, i be miŋ fo la Talib Bensouda ye, why? Ite la kumoo mu malubaliyaa le ti. Ite taa mu malubaliyaa le ti. Ite maŋ feŋ soto, i be miŋ fo la Talib Bensouda ye. Ite taa mu malubaliyaa le ti. I buka malu. Talib Bensouda, a ye miŋ ke jana. KMC. Hani minnu maŋ tara mansakunda, hani minnu maŋ tara Talib faasaa kaŋ UDP, i faŋo ye a loŋ ne tooɲaa tooɲaa, niŋ haasidiyaa ti jee, naafikeyaa ti jee, faniyaa ti jee. N be wo fo la, bii ŋa kendiŋ doo le je, Duusaanoo wolu ko i ka a welcome naŋ, a ko ate mu fenkoo le ti. Thank you very much. I ye n hakiloo bulandi. Diaspora ye GoFundMe ke Jina ye le, Jina Bass. Wo kodoo le, moo maŋ a loŋ a dunta daamiŋ. I ko puru i ye a jaarindi niŋ Ministry of Sports la, puru i ye a dii Jina Bass la. A kodoo le, moo maŋ a loŋ a dunta daamiŋ. Ŋa alifaa doo le je. A la kuwo ye n balafaa bii baake. A ko Maimuna Balde le taata ka naa a fee naŋ puru a ye join, a ko ate mu council, a ko a mu councilor le ti fo Janjanbureh le mu baŋ fo muntoo. Baa, i faŋo daa ye a fo i ko UDP loota i fee le. I ko UDP ye i faasaa baake le. I ko ite maŋ karaŋ, i maŋ a noo, i maŋ kuu noo noo, UDP le loota i kooma. Ite, i ko ali moo woorowula. Moo woorowula, i ye i niŋ wo le londi. I ko bari UDP ye ite la dookuwo je UDP kono. Baa, Ala faŋo le be ite jamfaa la. Haa, ite de, Ala faŋo le be ite jamfaa la. Ɲiŋ sunkari baa kono, i loota ko, ite ka UDP bula le, because i ka taa bula Adama Barrow le nooma, because niŋ i ye a je le ko, niŋ n niŋ mansa maŋ dookuwo ke, n te n na bankoo moolu maakoyi la noo. Jumaa le ko alitolu ko counciloo ka, i ye a loŋ nte, wo le ye a, I was so angry. Luŋo miŋ na, Eye Africa TV, Maam Jiki loŋ baŋ. A ka moolu ɲininkaa, Maam Jiki fo, i ka a karanta le, Maam Jiki, i ka a karanta le de, i ye wo le fo. Journalistoo ɲiŋ, Eye Africa la journalistoo. Alitolu de maŋ a loŋ, wo le ye a tinna nte n ka a duwaa, niŋ n taata Gambia, i ka n invite, ka n ɲininkaa ɲiŋ question siifaalu la. Boy, moolu le naata Tubaabuduu, i ye Tubaabuduu, i be siiriŋ Tubaabuduu le. How stupid. Minnu fanaŋ, MC Cham wolu, Bayo Sonko wolu, ali maŋ jaabiroo noo, wo loŋ problemoo ti. Ali maŋ jaabiroo noo. Jumaa ka alitolu ye ko, ali ye nene ye a moyi muntoo le ko, counciloo le ka developmentoo naa a fee naŋ constituency to. Councilor, a ward councilor. A ward councilor. Wo Maam Jiki loŋ baŋ? Ite ko i mu journalistoo le ti, very stupid. I ka a fo ko ward councilor ye miŋ ne ke ɲiŋ wardoo to. That's the most stupidest question ever. Jumaa le, niŋ ite karanta i karaŋo noo, jumaa le be moo ɲininkaa la, i ka a fo a ye ko ward councilor ka miŋ ne naa a fee ali ye jaŋ? Je, ward councilor. I ka moo ɲininkaa, ali la ward councilor, a ye muŋ dookuu le ke? I ka ward development kodoo dii a la le, a ye a dundi muntoo le? Jumaa le ko ite ko i ka kodoo dii moolu la le ward development? Jumaa le ko ite ko ward councilor, wolu ɲanta ka wardoo dookuu le, wolu la dookuwo le wo ti? Do you know the meaning of ward council? Do you know what is the purpose of people having ward councillors? Ward councillors are not ward developers. Those are not ward, wolu ka taa le niŋ ward nkoolu ye sii, i la bereberoo moolu ka sii bantabaalu to, dulaalu to, i niŋ i ka kacaa, ka i la problemoo loŋ, ka i samba council, i ye a kacaa, i ye a juubee, council be a kuwo taamandi la ɲaadii le. Bari itolu maŋ power soto ka wardoo dookuu. Ward council is to bring hope to the ward. Ka hope naa fee, ka a tandi la ko, he, mansakundaariŋolu, i la hakkiloo be ali kaŋ ne. Ali ka feŋ wo feŋ fo n ɲe, n ka a samba jee le, n niŋ i ka a kacaa le. But you pinning down UDP, i ka a fo le faŋo, haa UDP, you have 60 ward councillors, i maŋ dookuu ke. What a shame. Ntolu ko ŋa journalistolu le soto. Ite maŋ mansakundaa la dookuwo ɲininkaa. I ko i ka sii le, ite maŋ malu. I ko i ka sii le, i ka a fo moo le ko ward councilor le mu dookuu le ke i la wardoo kaŋ. Wo ka a muta ko, alitolu Gambia, a ka a muta karaŋ naata Gambia. A ka a muta ko karaŋ naata Gambia, we are all stupid. Minnu ka tara jee, n be wolu le la. You are all stupid. Minnu ka i lamoyi faŋo, stupid. I be moo ɲininkaa, ward councilor ɲininkaa, i ka muŋ dookuu le ke ali la wardoo to. Well, they are not there to do ward jobs. That is not their work. If you don't know, let me tell you. Ward councillors are not to develop a ward. It's not their job. Their job is to know their problems and tender it to the council. And the council have to debate it to see whether we have to work on this or we don't have to work on this. We have to go to that ward and fix their problem or we don't have to go there. Ŋa i la kumoo moyi. Ward councilor ka a muta ko ate ka alikaaloolu le koto. Ndeysaan. Waaye sooti, yaa mën a politique waay. Billaahi, nte laata ko, nte Gambia moo jamaa ka jaŋ politikoo, nte le loŋ politikoo, nte le politikoo loŋ ali ti. Isatou Jawara, ward councilor ka wo ke le, because i ye a loŋ muŋ na ward councilor ka development naa fee i la dulaalu to. Do you know why ward councillors do that? Naa ŋa a fo i ye, they made a promise, a campaign promise. Ward councillors, they made a campaign promise. Ko, niŋ ali ye n naa fee, n be boholoo siŋ na ali ye le. Niŋ ali ye n naa fee, n be karambuŋo dadaa la ali ye le. Niŋ ali ye n naa fee, n be taabuloolu naa fee le, ŋa a ke ali la karambuŋo to. Niŋ ali ye n naa fee, n be a try la le, n be a try la ŋa jiyo naa fee naŋ. Niŋ ali ye n ke ali la council. Ward councilor la dookuwo maŋ ke wo ti. They cannot do that. They don't have the power. But niŋ i ye a je i ka development naa fee naŋ area ɲiŋ to, because of i ye moolu le promise, i la votersolu, i maŋ lafi ka wolu le fail. They are using their money outside from their pocket, their small money they getting, their small payment, they bring in the, taa ward councilor ɲininkaa koteŋ. Isatou Jawara. Taa i taa ward councilor ɲininkaa koteŋ ka a fo, alitolu le ɲanta by force loŋ baŋ, it's a law on you that ko, ali ɲanta ka development naa fee. It's not correct. That is not their job. Their job is to take the problem to the council. Komi niŋ n naata, Isatou, n naata ite la wardoo to, nte le mu i la ward councilor ti. N bi taa alikaaloo le yaa. Ŋa a fo alikaaloo ye ko, saatee fondinkeelu kumandi aniŋ saatee musoolu. Muŋ ne mu i la problemoo ti? Council si miŋ jaara noo, a maŋ ke government faŋo si miŋ jaara noo de. Because wo mu député, wo fanaŋ mu député la dookuwo le ti. Council si dookuwo miŋ ke noo wardoo ɲiŋ ye, ŋa sii ŋa a diyaamu baŋ? I niŋ moolu ye a kacaa, i ye a jot down, i ye a samba i la council, because i te kodi dii ite la, council maŋ ɲaŋ na kodi dii la ward councilor la, ka a fo a ye ko taa i la bankoo develop. Taa i la wardoo develop, hani de. Council le bi taa jee, i ye a kuwo juubee, i ye a sumaŋ, i ye a loŋ jelu lom, i ye naa naŋ, i ye wo kodoo dundi jee through ward councilor la. Ate le be wo kuwo oversee la, because ate le wo problemoo samba jee. Ate be ke la overseer ti, a ɲaata kodoo ɲiŋ faŋo je la. So ward council ka development naa fee a la side de, a fansuŋ, a ye promise o miŋ dii moolu la, a be wo le fulfill kaŋ. But their job is not to bring, n ko, duniyaa dulaalu bee ka ward councilolu soto. Fo i buka a moyi hani dada England, council, council, ŋa taa n na councilor yaa, n na councilor yaa. I ka problemolu ɲiŋ ne fo councilor ye. It's not that councilor be la, councilor ɲiŋ ne be la, ŋa taa n na councilor yaa. Hani dada England, i be a moyi la jee. Ali ŋa taa n na councilor yaa, ali ŋa taa n na councilor yaa. I ka taa i la councilor yaa not to develop de, or to fix. I ka taa i la councilor yaa le ye problemoo explain a ye, puru councilor ye problemoo samba in the council, puru in the council, niŋ itolu council maŋ a dookuu noo, council te a fenke la noo, i ye a samba central government yaa, wo lom jumaalu ti, députélu yaa, i ye a samba député buŋ kono. Niŋ députélu maŋ a fenke noo, députélu ye naa i ye a samba the executive. Puru i ye a kuwo, politikoo ka taama tentiŋ duniyaa bee kono. Bari Gambia jaŋ ne n ka journalistolu je, stupid journalist. I ka a fo ward councillor ye, what do you do for your people these 5 years? That wo kuŋ tikiriŋo miŋ ka a muta ko, fo maam jiki lom baŋ, fo maam biki lom baŋ. A kuŋ teeriŋ. Ŋa muruŋ Bakary Badjie kaŋ. Adama Barrow, ite ke ɲanta ka malu le, Adama Barrow, ka Talib Bensouda kele niŋ i daa la. Ka a fo ko haa, Talib Bensouda naata i yaa ko n la fanna bankoo moolu le dahandi la, ŋa i dahandi. Adama Barrow, niŋ ite faŋo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye londoo soto. Talib naata ka i dahandi le nuŋ. I niŋ Talib ɲanta ka i buloo dii, niŋ nte mu president ti nuŋ. N be Talib neenee la, ŋa a neenee, ŋa a neenee, a ye development o ke. Na, ite loŋ president ti. Ite loŋ president ti. N be Talib la a ye dookuwo ke. Because moolu maŋ stupid, moolu ye a loŋ ko council la kodoo ka bondi mansakundaalu to, central government. Moolu ye wo loŋ ne. Niŋ nte mu ite ti nuŋ Adama Barrow, tenduŋ bii credit, Talib la ɲiŋ credit, ite le be a soto la. Moo te Talib too fo la, bari i maŋ clever. I la moolu faŋo, minnu be i nooma, i maŋ clever. Minnu be i nooma, i maŋ clever. Niŋ nte le ite ti, Talib ye feŋ wo feŋ ɲininkaa, n be a fo la a ye wa salaam. Talib ye feŋ wo feŋ ɲininkaa, n be a fo la a ye wa salaam. Niŋ a ye feŋ wo feŋ ɲininkaa, n be a fo la a ye wa salaam, a ka dookuwo ke. Niŋ politique waatoo siita n ko moolu ye nte le ye a ke. Moo te balaŋ na. Niŋ politique waatoo siita, n ko ali ka ɲiŋ miŋ bee ke teŋ, ali ka ɲiŋ miŋ bee ke teŋ, ali ka miŋ wuuru miŋ na Talib, nte le ye a ke, nte president, a diyaata nte le ye a keta, a keta. Anduŋ moolu bi taa investigation la, i be a je la ko, he, tooɲaa lom de, mansakundaa le ye ɲiŋ kodoo. N be evidence olu tandi la moolu la ko, ɲiŋ gaaraasoo, Talib ka miŋ wuuru teŋ, nte le ye kodoo bondi puru a ye dookuwo ke, nte le ye a dookuu. Niŋ a yele waatoo siita, ŋa taa ŋa a yele. Adama Barrow, politikoo mu feeroo le ti. Niŋ Talib naata i yaa ko, Adama Barrow de, n lafita marsee le loo la Serekunda, for example. Adama Barrow, bula a nooma i ye marsee loo teŋ, soŋ. Soŋ. Yeah, if you fail to lobby, n ka, ŋa wo le fo jaŋ, n ka wo le fo niŋ Mandinka kaŋo la, n maŋ taa fo kaŋ Angale kaŋo la. N ko ward councilor, wolu ka taa le ka kuwo lobby, ka kuwo ɲini i la councilor bulu. I niŋ moolu le ka sii, i ye moolu ɲininkaa woodoo to, niŋ i niŋ moolu kataata woodoo to, niŋ i bota jee, woodoo moolu la problemoo miŋ ti, i ye a samba puru ka, niŋ KMC lom, i ye a fo ko nte la woodoo de, koloŋ kuwo le i la problemoo ti. N na woodoo lafita koloŋ problemoo. A maŋ ke fartoo ti ko woodoo a ye miŋ ɲininkaa i be a dii la a la de. I be dulaa doo le jiibee la, niŋ dulaa doo le lopitaanoo ɲini, i bi taa wo dulaa doo le to. Ŋa muruŋ Adama Barrow kaŋ aniŋ Talib Bensouda. Adama Barrow, billahi wallahi tallahi, i la moolu minnu be i nooma, i maŋ clever, ite fanaŋ feŋ te kuŋo kono. Niŋ nte mu ite ti nuŋ, n be Talib faa la dookuwo la faa faa daki. Credit bee bi naa nte le yaa. Niŋ a ko n ye president, n lafita marsee le loo la Banjul, a tondi KMC. N be a fo la ko dulaa juubee, i be lafi marsee loo. Ok, ŋa taa komi i ye a loŋ a ka naata i yaa le. Talib ka naata i yaa le, Jite le ye a fo de. N maŋ a moyi Talib tuloo la, walla Jite le ye a fo ko Talib naata i yaa le puru i ye dulaa dii a la, kenoo dii a la, puru a ye fenkoo loo, a tondi, puru a ye parking station o loo KMC, puru motoolu bee ka taa park jee. I maŋ soŋ. Because i ye a miira ko niŋ a ye wo ke, i be a fo la Talib le ye a ke. Niŋ nte mu ite ti nuŋ, niŋ nte mu i la adviser ti nuŋ, n be a dii la a la, n be a maakoyi la, ŋa kuwo bee dii a la, a lafita feŋ wo feŋ na, a ye wo loo. Niŋ a loota, niŋ a yele waatoo siita, nte le mu moo foloo ti miŋ bi taa yele la. Nte le be caaboo taa la, niŋ Gammox la dookuu, n be a fo la Gammox, ali caaboo naa fee. Ntolu le ye ɲiŋ sponsor. Fo 50% loŋ baŋ, fo 100% loŋ, ŋa wo le dii baŋ. N be wo le dii la Talib ye a dookuu. No problem. Niŋ a yele waatoo siita, i be nte le too fo la, nte le ye a yele. Tendi i la campaign o fele KMC, a easy te i bulu. Adama Barrow, tendi i la campaign o easy te i bulu. Very simple. Marsee lom, niŋ a lafita renovate la, n ko a ye niŋ ite je le 50% ŋa a dundi. Niŋ marsee yeloo siita ŋa n bori jee, ŋa a yele. Yaya Jammeh ka ɲiŋ ne ke nuŋ. Wo le ye a tinna moolu ka a miira Yaya Jammeh ka dulaalu bee dadaa. No, no, no. He give you whatever you want. Niŋ a yele waatoo siita, ate le be a yele la, ite te a yele la. Ate le be a yele la, ite te a yele la. So credit goes to him. Politikoo mu, a maŋ ke nendiroo ti, politikoo maŋ ke kajafiroo ti. Lawyer Darboe le ye ɲiŋ ke, UDP le maŋ soŋ ɲiŋ na, bari n be ɲiŋ ne ke la UDP la, bari n be ɲiŋ ne ke la. But politikoo maŋ ke wo ti. Politikoo goes with sense. You use your sense to win the minds of the people. You could have used Talib. You could have used Rohey Malick Lowe. You could use them and weaken them without them knowing it. I faŋo te a loŋ na. Niŋ i ye feŋ wo feŋ ɲininkaa, i ka a dii i la simple, wasalaam. Niŋ a yele waatoo siita, you have the right to be there because i la kodoo dunta jee. Mansakundaa la kodoo lemu, bari ite le ye a approve. I ye loo jee, i ye a fo nte le be ɲiŋ yele la. Because niŋ i be a yele waatoo, i be i invite le. Anduŋ Talib te loo la, niŋ ite ye wo approve nuŋ, i ye kodoo dii gaayolu la, i ɲanta ka miŋ soto, itolu ɲanta ka miŋ soto, i ye a dii i la. I la development money, i ye a dii i la. Talib te loo la maayikoo to, a ye a fo ko haa, KMC le ye ɲiŋ dookuwo bee ke, a maŋ a fo, Ala taa koolaa president. Parce que niŋ President Barrow maŋ a approve, a maŋ bankoo dii n na. Niŋ President Barrow maŋ kodoo approve puru ka n dooli. Maybe Talib be a fo la, President Barrow, a ye 10 million le dii n na, a la mansakundaa, a ye 10 million. Wo mu credit le ti ite yaa, Adama Barrow. Moo wo moo ka a fo i ko kana opposition chairmanolu maakoyi, wolu maŋ lafi ite la. Because wolu la maakoyiroo maakoyi, ite ka wo ke le, i ka ite la kaŋo jaŋayandi. Because i te diyaamu la dulaa to, i maŋ a fo ko, bari president wo niŋ a la mansakundaa de, i ye 10 million dollars le dii. Kabiriŋ n be ɲiŋ development o. I be a je la moolu be a fo la, ah, ok. Adama Barrow ka ɲinnu miira le. Bari bii, zero. I te diyaamu la dulaa to fo i ko Adama Barrow le ye ɲiŋ ke. Zero. Ite la losses le wo ti. I maŋ malu, ite keebaa baa. Ite ko i taata England le, i taata Germany le, i siita ɲiŋ bankoolu kaŋ sanji niŋ sanji niŋ sanji niŋ sanji. Ite ko mbalitoo buka joo. I ko kabiriŋ duniyaa be a wuli ite nene maŋ a je. Ɲiŋ sunkari baa kono. Ɲiŋ sunkari baa kono de. Ite ka loo, i ko kabiriŋ duniyaa baa ye a wulu, ite nene maŋ a je mbalitoo ka joo. Ite ko i stayta England, i stayta Germany. Ite ko i nene maŋ wo je. Bakary Badji, fata Talib le ye i la campaign ke. You came with no agenda. You are going to lose this election with no agenda. I ko i ka m baadiŋ Joolaalu le use puru wolu ye taa against Bakary Badji. I ye taa against Talib puru i ye karte fayi NPP ye, Bakary Badji. APRC, n ka ali bee ɲaa ye Bakary Badji la fenkoo je le ko. A la video, ali faŋo be a seeyaa kaŋ ne, wo a maŋ ɲaŋ na ŋa diyaamu wo la. Ŋa taa Banjul, waa Banjul. Niŋ n bota jee n bi naa Ben Suwareh, ɲiŋ video miŋ ye a tinna ŋa a ke. Ben Suwareh, we going to stand with you, my brother. Anything the government want, we want it. No problem. Fo i be ntolu bee le samba la court baŋ? I ye m bee samba court, bari government pareeta feŋ wo feŋ na. Ɲiŋ mu ntolu la Bakau Brother le ti, ntolu te n na Bakau Brother bula la moo bulu, n te a bula la mansakundaa bulu. Adam, a tondi, waa Banjul. Waa Banjul, ay audio yu may dégg si yéen. Waa Banjul, waxuma waa Banjul yépp de, su ma waxee waa Banjul, ñu koy def laa wax de, waaye foog ma wax waa Banjul, waaye ñu koy def laa wax de. Waa Banjul, yéen a yées te bëgguleen dara. Waa Banjul, yéen a yées te bëgguleen dara. Waa Banjul, waa Banjul, waa Banjul. Yéen. Rohey Malick Lowe. Xanaa lu mu amut de, loolu la la joxut. Lu mu amut, lu mu munut, loolu la defut Banjul. N kaŋo jaata, n be sundiŋ. Rohey Malick Lowe, lu mu joxewut, amu ko. Lu mu defut Banjul, amu ko. Soo leen gisee Rohey Malick Lowe mënut a liggéey yeneen liggéey Banjul, président bi daf ko koñe, dafa bañ pour mu def liggéey yooyu noonu. Président bi dafa taxaw si kanami Rohey Malick Lowe, jël liggéeyam si loxoom, mu ne du ko def. Rohey Malick Lowe try. Déglu leen fii de, waa Banjul. Waa Banjul, da ngeen am dara loo xam ne yéen seen boppa, yéen seen boppa xamu leen ko. Yéen soo leen amul xol bu naxar, xol bu soxor, soo leen ko amut, wallahi, Rohey Malick Lowe buur la si Afrika yépp, buur, buur. Afrika yépp buur la. Yéen waa Banjul, ñu ne xaalis ngeen bugga, xaalis. Man su ma nekkoon yéen, ngeen dem téye si Rohey Malick Lowe. Lu tax? Parce que Rohey Malick Lowe, jigéeni Gambia yépp seen xaalis si moom la dee ñëw. Soo leen buggee lekk xaalis, jàppal leen Rohey Malick Lowe. Parce que man xam naa ne Rohey Malick Lowe dafa neex loxo. dafa am baax, dafay dimbali ñépp. Yéen waa Banjul, àdduna du nekkut pour lekka, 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 lekka. Dangay xalaat yow sa ëllëg. Soo xalaatut yow sa ëllëg, xalaatal sa doom yi, sa rakka yi, sa mbokka yi seen ëllëg. Yàlla indil leen koo xam ne Yàlla moo ko defal xéewal, def ko Afrique yépp, ñu def ko président jigéeni Afrique yépp. Mu am makaama boobu noonu. Xam ngeen ñaata xaalis la Rohey Lowe dee dugal Gambia? Waa Banjul, xam ngeen ñaata xaalis si ay million Rohey Lowe, pour Rohey Lowe, ñu ngi ko indi Gambia? Soo leen ñàkkalee Rohey Lowe place bi, mayoral Banjul, dangeen ñàkkal Gambien, yéen seen boppa, jigéeni Banjul, dangeen soxor seen boppa. Koo leen a jox karta? Ñu ne Ibu Faye. Kan moo fi xamut Ibu Faye? Ibu Faye, Gambie yépp dégg nañ tuuraam. Ibu Faye musut a nekk si loo xam ne taali mu ngi fa. Ibu Faye musut a nekk si loo xam ne jaar si yoon mu ngi fa. Dem leen si stadium bi, Ibu Faye moo nekk stadium management director bi. Dem leen si stadium bi ngeen gis foofu noonu. Moom mooy manager stadium bi. Dem leen si stadium bi. Yéen seen doom yi dafa ruslu tey, yéen waa Banjul, ngeen a wax Ibu Faye, Ibu Faye. Ku amul agenda, amul planning, amul dara si boppam. Ñu ne stadium bi sax dafa need scoreboard. Stadium bi dafa need scoreboard. Suñ scoree goal, time boobu bu rëy ngeen fa gisoon, time yi Jawara, time yi Yaya Jammeh, bu rëy moo fa nekkoon. Mu ngeen, time boobu sax dañ dee génne ay screen, suñ scoree goal dañ ko dee repeat foofu noonu. Balaa VAR sax di ñëw, Gambia am na VAR. Balaa àdduna bi di xalaat VAR, Gambia amoon na VAR. Mooy suñ scoreboard bi. Time boobu ñun suñ time xale, suñ scoree goal, dang dee gis ñu ngi ko repeat foofu noonu. Waa Banjul, ngeen am buuri Banjul, ngeen ne Ibu Faye, ñu ne ko demal, lifin moo yaaxu. Scoreboard bi dafa yaaxu. Scoreboard si scoreboard pavilion bi dafa yaaxu. Dem leen ngeen defar ko. Laaj leen ma Ibu Faye lu mu def. Moom ak Bakary Badji de, the same Bakary Badji, Minister of Sports. Ñu dugalante. Xam nga yooyu noonu ñaata million la dee jar pour nga defar ko, because Gambia bosaam dafa over rëy. Dañ ko digital, dañ ko war a digitize. Ñu ne Ibu Faye mu dem jënd loolu de. Xam nga lan la dem jënd? Télévision bu ndaw, 20 by xaw ma, àggul 20 sax. Measurement bi maybe 15 by 15 la jënda. Mu ne loolu mooy suñ scoreboard Gambia. Ku amut jaar, ku amut xalaat, xalaatu doomi Gambia yi, xalaatu ne moom Ibu Faye footballer la woon. Doomam mun na moo nekk football, mu war a play international football. Ibu Faye doomam fan la ko play? Dafay ruslu, doomam mu ngi ko ne: "Papa, yóbbu ma Sénégal, jàllal ma Barra, damay dem play football Sénégal pour Gambia, international match." Banjul, da ngeen war a ruslu lii. Ibu Faye mu nekk suñ management stadium, mënut a yóbbu stadium. Stadium ñu ne léegi dañ ko rénover, dañ ko peinture. Peinture boo xam ne sax ay laso lañ dee jënda, ay laso. Ay laso laa gis ñu jënda de. Gisuma peinture foofu noonu, ay laso laa gis ñu jënda. Ay laso la ñoo dem ñu laso foofu yépp, white ko. Laso boo xam ne boo ko dendoo nii rek, sa yaram bi yépp yàqu, mu nekk laso. Loolu lañ jënda, ñuy laso stadium bi pour fuuxal nit ñi. Ku munta yóbbu stadium, kooku naka la mun a yóbbu Banjul stadium, Banjul Bakau Stadium, Gambia stadium bu fa nekk, suñ benn stadium, international stadium? Ku ko munta yóbbu, kooku naka la mun a yóbbee Banjul? Yéen waa Banjul, ngeen bugg a tollul kooku ak Rohey Malick Lowe, koo xam ne liggéeyal nañ, mu ngi leen a liggéeyal. Wallaay waa Banjul, comme Yaya Jammeh bu mu doon dem mu ne, soo leen ma bàyyee ma dem Gambia, di ngeen ma ut ak torchlight si naaj bu tànga, doo leen ma gis. Loolu mooy happen ak yéen nag. Doo leen mistake, soo leen fulusee bi bàyyi Rohey Malick Lowe mu dem, Gambia dina ñàkk xaalis. Xaalis bu mag la Gambia de moo ñàkk. Rohey Lowe, soo leen ko génnee palaasam ngir Adama Barrow. Adama Barrow lan la defal waa Banjul? Sooy wax ñu ne roads, yéen every day dead, dead, yéen fo dead house fan la nekk? Du Banjul la nekk? Dead house du Banjul la nekk? Bés bu nekk nit yi ñu ngi dee seen lopitaan foofu noonu Banjul. Adama Barrow mun seen nit yi doo la wax ne Banjul kenn amul problème yi dialysis. Seen waa Banjul fan lañ dee dem dialysis? Du Sénégal? Yéen a ngee jaala bés bu nekk di dem Sénégal. Waa Banjul da ngeen dee jaala dem ñoomi. Waaye léegi ferry yi sax, ferry yi si pour jaala ko sax problème la. Ferry yi dem génne la Pomba, ëllëg mu dem génne la Lamin, ëllëg ngeen gis seen boppa Bakau. Yéen nga ne président boobu moo leen bugga. Waa président Barrow moo bugga waa Banjul. Lii dafa ruslu. Lii dafa ruslu de, waa Banjul. Da ngeen war a rus lii. NPP jarul dara Gambia. NPP indiwul dara Gambia. NPP ay torongaange, loolu lañ indi Gambia. Indiwuñ dara Gambia. NPP su ñooy rus, su ñooy ñoo xam ne dañ am seen ite. NPP duñ indi ay bus waay, waa Banjul. NPP duñ indi bus. Bus bi fan la moo dawee? Ban tali la war a daw? Laajte leen président Barrow, bus yi nga indi nii, 70 bus, waaw, baax na. Ban tali la moo jaar? Ban tali? Kan moo gis taxi mu ne dafa dugga bus boo xam ne bala nga indi bus, ŋa muru ɲiŋ ŋa ɲiŋ fo Mandinka kaŋo la. Adama Barrow, Adama Barrow, ite la mansakundaa le feelita. I la mansakundaa le feelita. Janniŋ ka, i ye a loŋ muŋ ne ye a tinna tubaaboolu ka bosoolu naa fee, taa Sénégal baŋ. Yéen Gambia, yéen waa Banjul, bàyyi leen soxor nag, ngeen sànnil Rohey Malick Lowe. Bàyyi leen soxor, bàyyi leen iñaan, iñaan bi, ngeen sànnil Rohey Malick Lowe. Nañ dellu si bus yi. Adama Barrow, ite miŋ ka advice wolu kunta wolu la. Ite fanaŋ ko i ko nte le ye alitolu daŋ jee, nte le ye ali saabaa jee. Adama Barrow, bosoolu, niŋ i taata Sénégal faŋ, bosoolu i ka i fansuŋ siloo le soto siloolu kaŋ. M maŋ a loŋ fo alitolu Gambia, ali ye wo loŋ ne baŋ, fo ali maŋ a kalamuta. Every development countries, developed countries, minnu ka bosoo naa fee i la bankoolu kaŋ puru i la bankudiŋolu. They have priority roads for buses, only for buses. Gambia, ntolu maŋ priority taxi roads le faŋ soto. Priority taxi roads. Gambia maŋ wo le faŋ soto sako bosoo. Janniŋ i be bosoo naa fee la, Adama Barrow, i be i miira ɲiŋ na ko ɲiŋ bosoolu ka naa le naŋ ne, i ɲanta ka priority road le soto, priority way. Bosoo ɲanta ka priority, i si a je ko hani siloo blockta, bosoolu wolu la siloo te block la, wolu be tara la free from. Ntolu Suudisoolu ka a fo miŋ ye free from. Bosoolu be fansuŋ siloo soto le, i be bori la niŋ daamiŋ na, ka moolu futandi niŋ time o la. Bari niŋ ite ka taa Serekunda, after 5 o'clock, i dunta bosoo la. Ite ko i ɲanta ka tara Serekunda le 5:30. I be tara Serekunda 12 o'clock in the night. 12 o'clock in the night. Alitolu Gambia, ali ka i miira ɲaadi, ali ka ɲiŋ ne celebrate? This is not to celebrate. There is no bus ali ɲanta ka miŋ celebrate. Nendiroo le ɲiŋ ti Gambiyankoolu, ali la kodoo le ɲiŋ ti. Adama ko a ye a saŋ bankoo la sikaati kodoo la, a ye wo le fo de. Bankoo la taxpayers' money. Adama ko a ye ɲiŋ bosoolu saŋ wo le la. Bari i ka bosoolu le saŋ, i ye siloo soto bosoo la. Bosoo ɲanta ka bori siloolu miŋ kaŋ. Bosoo ɲanta ka i fansuŋ siloo soto siloolu kono. I si a je niŋ trafikoo blockta doroŋ, i te bosoo stop la noo. Bosoo naa, ate be tara bori kaŋ ne flow. Ate la trafikoo be tara flow kaŋ ne. Nobody can stop it. There's no congestion of traffic which will stop that buses from transporting freely. Bari Gambia maŋ wo soto. Gambia la kuwo balafaata. Gambia, i ko alitolu karannaalu le be ali yaa de. I ko Gambia karannaalu le bi jee ɲiŋ bankoo kaŋ tenteŋ de. Anduŋ wo karannaa kiliŋo wolu le ko i ka wuuru, Barrow ye bosoo naa fee. Ite maŋ i miira bosoolu la priority road ale. Priority asphalt for bosoolu ale. Priority asphalt for the buses, where is it? They never have it. Bosoolu have to have their own traffic light. Miŋ niŋ ɲiŋ traffic light doolu maŋ kiliŋ. Puru i si a je ko, niŋ ɲiŋ traffic light o busy riŋ, i be bosoo la priority dii la bosoo la traffic light la le, i ye a bula a ye tambi. A te ɲiŋ doolu batu la. Do you have it in Gambia? No. I ka bossolu naa fee, sila te ite la bankoo kaŋ. Priority bus lane te ite la bankoo kaŋ. Dulaa ɲiniŋ, m maŋ a loŋ jumaalu le ka ite neenee de. Dulaa ɲininkaa bossolu minnu to, priority lanes le bi jee bossolu ye sila wo i la bankoolu kaŋ. They have priority lanes. They have priority lanes. Lots of PhD holders. Thank you very much. Gambia, lot of PhD holders. Empty brain. PhD, wo be i kuŋo dammaa le kono de. Bari ka a taamandi i maŋ a noo. Ŋa Barrow moyi, a ko a kontaanita baake. A ka Halifa Sallah le kontoŋ, a ka Halifa Sallah le jayi. Parce que Halifa Sallah le ka a advice kuu kendoolu la. Woto fo Halifa Sallah maŋ a je ko ite ka taa ɲiŋ bosoolu miŋ saŋ is a waste? Fo Halifa Sallah maŋ a je ko ite ka taa ɲiŋ bosoolu miŋ saŋ teŋ is a waste? Halifa Sallah maŋ wo je woto ko? Woto Halifa Sallah la Gambia, ka Gambia soto a la heart to, it's not true. Nte maŋ Halifa Sallah la have Gambia at heart. It's not true. I don't see it as true. Because Adama Barrow le finta jaŋ ko Halifa Sallah ka a maakoyi baake niŋ a lafita decisionolu make la Gambia. Woto fo kabiriŋ i ka bosoolu saŋ, i maŋ a fo Halifa Sallah, n ka bosoolu le naa fee naŋ pour ŋa Gambia diŋolu batandi, ŋa i dahandi. Batandi ŋa wo ke, ŋa wo fo le because i ka naa m batandi le, sila maŋ soto Gambia. Moo wo moo dunta wo bosoo la, wo faanalu i be kandoo le fee. Maŋ Adama Barrow, ite faŋ ka i miira ɲaadii le? This modern world, Adama Barrow, ɲiŋ moo, ite ko i ka faana le dundi bosoo kono, faana, air conditiono, ya Allahu Akbar, la hawla wala quwwata illa billah. Gambia ka kandi ɲaamiŋ. Kandoo by force a be faana ɲiŋ stop la le for some time. Faana ɲiŋ be bori la le de. Bari a be foɲo kandoo le fee la. Niŋ a ye foɲo kandoo fee, faana maŋ soŋ kandoo la. Faana la masiŋo maŋ soŋ kandoo la. No, Adama, i maŋ futa. Alamaa Ala ye m baa la ɲiŋ sunkaroo kono. Alamaa i fanaŋ ye yonfa ke n ye. Bari i maŋ futa. Faana la masiŋo maŋ soŋ kandoo la. A buka soŋ kandoo la. Niŋ a kandita, a be a faŋo faa la le. Faana ka munta le ko wuufa, i ye wuufa loŋ ne baŋ, wuufa. Faana ka munta le ko wuufa. Niŋ a la masiŋo kandita, a ka a faŋo faa le pour a ye cool kotenke. I ko i ka bosoolu le faana. Gambia ntolu le maŋ bo. Silaŋ, n na keebaa, n na Bakaw Alfaa, bii ka a ko, Ben Suwareh Bakaw Alfaa loŋ bii. Niŋ m be alfaalu konti la Bakaw Sancaba, m be ate le kumandi la Bakaw alfaalu kono Sancaba. Ali ko ali ka wo le, ali ka Alba wo le, ali ka a threaten. I ye a loŋ Ibrahima Sankare. Ibrahima Sankare, ite te kayiroo soto la noo, wallahi. I te kayiroo soto la noo. I ko i te kayiroo dii la moolu la, i te kayiroo soto la noo. Ibrahima Sankare. After fanaŋ i maŋ clever. Fo ite ka, alitolu ka miŋ ke teŋ, ali maŋ a loŋ ali ka moolu le ɲaa dundi Barrow la. Ali ka ɲiŋ miŋ ke teŋ ka a fo ko, haa, i ye ɲiŋ ne fo president ye, m be i samba la court. Ali ka moolu le ɲaa dundi Barrow la. Ibrahima Sankare. Alitolu maŋ Barrow like, alitolu be Barrow tiɲaa kaŋ ne. Alitolu ka moolu le ɲaa dundi Adama Barrow la. Ka Ben Suwareh samba court, wo ka moolu le ɲaa dundi Barrow la. A be diyaa la saayiŋ ne faŋo, a be diyaa la jaboo ye jaatoo ti. I be a je la moolu ka naa i ka kumoo fo Adama Barrow ma. Donc a ye moolu samba court. Ali ka moolu le ɲaa dundi Adama Barrow la. Ali ka Adama Barrow ke moolu fulaŋo ti. Ibrahima G. Sankare. Ali ka moolu le ɲaa dundi Adama Barrow la. Ali ka moolu le ɲaa dundi Adama Barrow la. Ali ka moolu le ke Adama Barrow fulaŋo ti, manka fulaŋo ti. Ali la ɲiŋ mbita Yaya Jammeh. Yaya Jammeh, miŋ na Gambiyankoolu ye i ɲaa duŋ a la. Because i ye a loŋ ko ate, niŋ a ye n samba court m be tubaabuduu le. Niŋ a ye n samba court m be diaspora le. Niŋ a ye n samba court m be diaspora le. Niŋ a ye n samba court m be diaspora le. Gambiyankoolu ye wo muta i kuŋo kono. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh ko, niŋ i ye a la moolu fintindi, i ka a ko, luwaa dundi ko, niŋ i ye i kari kacco doroŋ, m be i samba la court le, ŋa i charge 50, ɲaana 50,000 loŋ baŋ. I thought if I was not forgetting, 50,000 waraŋ 100,000 dalasi, niŋ i ye kuma fo president ma. Muŋ ne naata ke? A naata rampant. Moo bee ye a kumandi, i be a kumandi la, doolu be a draw la, i be a ke la, i be a toŋo warandi la, i be a daalu warandi la, i be kuwolu ke la, a jambaranta. they can't do shit about it. Because people will talk. You cannot stop people talking. I be miŋ ne ke la, moolu bi naa commencer ka kuma baalu fo i ye puru i kana naa Gambia doroŋ. Okay? I ye a loŋ i be miŋ ne ke la baŋ? I be fondinkeelu le maakoyi la minnu ye a loŋ ko, i be fondinkeelu le maakoyi la minnu ye a loŋ ko kayiti te i bulu, puru i ye kayitoo soto, i be sii la le kuma baalu fo i ye, nendiri baalu fo i ye. Parce que i be miŋ ne fo la, na Gambia government ye a start le ka moolu samba court, niŋ i ye president o criticize. Anduŋ Ben Suwareh meeta ite kisikisi la le, Adama Barrow. Ben Suwareh meeta i kisikisi la le de. Ŋa wo fo, Ben Suwareh was an ex-officer in Gambia. Hani nte miŋ ye a loŋ ko, nte la ko moolu ye ko rek, n maŋ lafi ka information soto about Adama Barrow anymore. Nte la ko i la officialoo le ko, minnu be dookuwo la mansakundaa, police loŋ baŋ, NIA loŋ baŋ, i la daa wo daa. Nte la ko moolu ye ko, i kana information dii n na because I don't want to know any information about you. Nte miŋ ye a loŋ ko n maŋ ke police ti, n maŋ ke NIA ti, n nene maŋ dookuwo ke civil servant. Nte ka information soto, sako Ben miŋ ye a loŋ ko a ye moolu le recruit. I ye a loŋ ne how many battalion le recruit? I ye a loŋ ne Ben la moo jelu le be service, minnu ye a loŋ ko hierarchy loŋ wolu ti? I ye a loŋ ne Ben la moo jelu le be ite la dookuwo la mansakundaa, hierarchy loŋ wolu ti, minnu be information o dii la Ben Suwareh? I ye wo loŋ ne baŋ? Niŋ i la moolu be i filindi la, saayiŋ saayiŋ, baawo president, ite ko i ka moolu samba kiitiyo la, because i ko i kodoo suuɲaa, anduŋ i ye a suuɲaa le. Adama, alitolu niŋ ali maŋ kickback soto, alitolu buka feŋ naa feŋ na Gambia. By force fo kickback ye soto. Thank you very much. You want to make Ben silence? You can't make Ben Suwareh silence. If you make Ben silence, we are here. We will never be silenced. Ntolu ko ŋa fo ne politikoo la, bari niŋ ali ka ɲiŋ kuwolu ke, ka moolu threaten ka a fo niŋ i ye ɲiŋ ke, m be ɲiŋ ne ke la, m be i samba, ali n samba court. Ali n samba court, alitolu ta nte luwaa le ti. Luwaa le be keeriŋ, judgeolu le be keeriŋ. You cannot rule over those judges. People have evidence on you, Adama Barrow, on lot of things. Hani ite baadiŋolu, i niŋ minnu denta, i ka evidence dii moolu la. Adama Barrow, niŋ i maŋ wo loŋ, n si wo fo i ye. Hani Fatoumata Bah Barrow, a ka evidence dii moolu la le diyaamoo kono, a buka a kalamuta. Because a niŋ moolu le ka diyaamu, niŋ a niŋ kumoo fo wolu ye, wolu ka finti le i ye a fo moolu fanaŋ ye, ŋa a muta secretly, ŋa a safee, ŋa a landi. A ye tara m bulu. Ite ye a fana ko kuwolu doolu ka finti, i faŋ ka a loŋ ne ko sooti ka miŋ fo a ka tooɲaa le fo. Fo i buka sii ka i miira, sooti ye ɲiŋ loŋ ɲaadii le? A maŋ tara State House. A la moo tara State House ite fee. Nte diyaamu jamaa le finti jaŋ, minnu ye a loŋ ko i naata finti light moolu, minnu ye a loŋ ko fayi i ye n neŋ, i la moolu, i ka n call de, i ye a fo n ye hakoo boyi n niŋ ɲe, i ye ɲiŋ fo le de, ŋa i neŋ, bari a fele a keta, tooɲaa loŋ. Ŋa a je le ko tooɲaa loŋ. I ye n apologize. N ka a loŋ ɲaadii le? Sako Ben miŋ ye a loŋ ko he was a commander. He has a platoon. He trained a platoon. He trained police. He trained paramilitaries. He trained fire service. He trained field, a tolu di, police people. Ite ko, wo be information o soto la ɲaadii? I ye a miira ite be kendeyaariŋ? I ye a miira i niŋ i la Ibrahima G. Sankareh, i ye a miira ite be kendeyaariŋ baŋ? Fo ite ye a miira Ben Suwareh mu itelu ti, ka sii doroŋ ka faniyaa fo moolu ye, danko i ye president o faasaa? Ntolu maŋ wo taamoo soto ka faniyaa fo Gambiyankoolu ye, ntolu te faniyaa fo la Gambiyankoolu ye. Miŋ be keeriŋ, n ka wo le fo Gambiyankoolu ye. Ben Suwareh, a maŋ taa muru la kooma bii, a maŋ taa muru la sooma ka a fo ko, haa, i ye miŋ fo president o ye, niŋ i maŋ apologize, Ami Bensouda style, ali la fo le ke la. Ami Bensouda ye a loŋ ne ko ɲiŋ ye miŋ fo tooɲaa nte wo ti ko, niŋ ali ko ali be Ami Bensouda style le ke la, ali ka ali faŋo le batandi. Miŋ ye kaŋo laa Ami Bensouda kaŋ, he has no evidence. Ben Suwareh has more evidence than what you think nak, n ŋa wo fo i ye fanaŋ nak, ŋa i sobindi fanaŋ de. Ben Suwareh have more evidence than what you think with this case, this 25 million euro case. He have more evidence. Adama, kana moolu diyaamundi. Adama, campaign o kono i ko i be borehole jelu le loo la? I ye moolu promise borehole jelu le la campaign o kono? I la ɲiŋ campaign o miŋ tambita teŋ saayiŋ saayiŋ. I ye moolu promise, because moolu le naata i ye ko ntolu be boreholeolu siŋ na le. Parakat, ite maŋ paperwork faŋ ke, i maŋ feŋ ke. Parakat, i daa Gambiyankoolu ye, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la. I ye i disappoint. That road, i ka a fo ko i be fenkoo loo la siloo kaŋ, kuu dulaa loo la siloo kaŋ, aniŋ jonkoŋolu loo la siloolu kaŋ, Basse siloolu kaŋ, aniŋ dulaalu to Brikama siloolu kaŋ. Puru niŋ driver ye motoo bayindi niŋ, a tondi, niŋ driver ye motoo borondi niŋ i bataata, i ye sii jee, i ye i foɲondiŋ, i ye kuu jee, i ye domoroo ke. Moo le ye a fo i ye. Moo le ye a fo i ye ko a be a ke la le de. I know ko moo le ye promise ko m be ɲiŋ ke la i ye le. Faragat, i fintita butu wo, bara, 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 bara. M be ɲiŋ ke la, m be ɲiŋ ke la. Wolu bota i koto. I ye a loŋ ko ite, you have no vision. A te ke la noo kotenke. Alitolu Gambiyankoolu, Adama ye ali yabi le. Moolu ye a promise, moolu ka Adama tooɲee wifi garden ɲiŋ na, wifi garden ɲiŋ. A sotota le nak, tooɲaa lom. A tooɲaa lom de, a sotota le de, i si tara i la suwo kono, i ka a programme le. Wifi programme o ɲiŋ, Adama ye miŋ fo, it's true de. I si a programme noo, i ye a date. It's like comme i ye camera tu i la buŋ kono, camera be i la mobile o kono. Ye? Nte camera be n na buŋ kono jaŋ ne. Ye? A be n na mobile o kono. N si taa anywhere in duniyaa. Niŋ ŋa n na mobile o maa pam, it's connected. Niŋ n na camera be on, n si n na camera on noo, ŋa a je miŋ bee be keriŋ n na buŋo kono. I can see that. This wifi garden, it is true. Moolu ka Adama jalayaa le, it is true de. I ka programme le, programme o lom. Yeah? But Gambia maŋ futa wo facility to foloo. Moo le fanaŋ ye Adama promise wo la de. Moo le ye a promise ko m be ɲiŋ ke la i ye le de. Ate taata doroŋ param, ate maŋ a loŋ the idea faŋo, a maŋ idea faŋo soto. Barrow don't have a technical know-how, a maŋ a soto. Pirikat, ate taata fo moolu ye, moolu ye a muta kuma fo baa jaloo ti. Adama mu kuma fo baa jaloo le ti. Kuma fo baa jaloo loŋ. Haketu de, hakoo boyindi n ɲe ɲiŋ sunkari baa kono. Bari Adama mu kuma fo baa jaloo loŋ Adama ti. Niŋ i ye kuwo fo a ye saayiŋ saayiŋ doroŋ, pirikat, ate niŋ boroo ka taa le a fo banku diŋolu ye. M be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. A buka ke noo. Because miŋ mu, a niŋ minnu ka tara kuwo kono, wolu ka a je le ko this president, a la thinking capacity, a ka rewind ne, a buka fast forward. Adama taa ka rewind le. Adama la thinking capacity, a ka rewind ne, a buka manifest, a buka fast forward, a buka taa forward, a ka rewind le. Niŋ wolu ye wo je doroŋ, firikat, i ye i bori jee. N diŋo, n diŋo. No, i ka Adama faa le, i ka Adama faa le, daki, daki. Brikama la ka wifi ke Brikama kono, ka Brikama City ke wifi free ti. Tooɲaa lom. A maŋ ke faniyaa ti de. Adama maŋ faniyaa fo de. A ye tooɲaa le fo de. But i ye a loŋ muŋ ne keta? Aniŋ minnu ye a promise wolu la, wolu lom minnu be Golden Lead, wolu le be Gunjur bee tiiɲaŋ kaŋ. Ate wulita wo la parakat, a niŋ wo taata. Ko m be ɲiŋ ke la Brikama free, wolu naata a baayi. I ka ate kidindi le, niŋ i ye a kidindi doroŋ. Wo le naŋ ko, kuma baa foolaa tantaŋ jaloo lom Adama Barrow ti. A buka a la time taa. A buka, wo le Yaya Jammeh. Niŋ i naata a yaa, i ka a ko m be ɲiŋ ne ke la, n lafita ɲiŋ na, a ka a fo i ye a ke foloo. Nte la finta moolu kaŋ ko m be ɲiŋ ke. Wo le niŋ Yaya Jammeh naa ye kali ko, billahi wallahi taala m be ɲiŋ ke la, a ka a ke le, because you know what? A ye a loŋ ko material is in the Gambia. The person who is going to do it, a be Gambia jaŋ. And a be a ke la foloo, a ka a fo ko a ke foloo. Bari Adama duŋ, hani nte sooti le taata a yaa bii, n ka a ko, let's say, m be mobile olu naa fee le, mobile miŋ ye a loŋ ko i be Gambia bee so la a la, Gambia bee 2 million mobile. M be wolu naa fee le, puru i ye Gambia diŋolu bee so mobile o la. M maŋ a naa fee foloo de, n ka a ye m be wo le naa fee la. I be a je la ko pirikat, a niŋ boroo taata. Gambia, ali hakkiloo be a kaŋ ne baŋ? Ŋa a mara, Adama ka a ye MVM, i ka a fo ɲaadii de? Power plant o tondi, MVG lom baŋ? Ali m maakoyi baŋ. Gambiyankoolu, ali hakkiloo be a kaŋ. Adama ko a taata MVG le puru Gambia bee, a ko kuraŋ problème o banta Gambia le. I ye wo celebrate jaŋ, wo election waatoo kono jaŋ. December, ɲiŋ December miŋ tambita lom de. Adama wolu wuruta jaŋ, hee, MVG, MVG, ŋa a mara wo lom de, MVG, power plant. I ko saayiŋ Gambia la kuraŋ problème o banta le. Bii le Gambia faata daki kuraŋ problème o la. Muŋ ne keta, i ye a promise miŋ na, ate kidita. Wolu maŋ paree foloo de, sales-olu faŋo maŋ naa foloo. A ko wifi in Serekunda fanaŋ. Wo fanaŋ ye Mohamed Jah wolu la promise wo la. Wo fanaŋ baŋ. OMVG, thank you very much, Fenda. OMVG, before election, 2021 election, before 2021 election, i ye a yele. Ŋa a miira i ye a ke le, i ye wo yele le. I ko Brikama le ka naa yele. Niŋ wo keta doroŋ a banta le. Adama ko saayiŋ Gambia la, Adama mu kuma fo baa jaloo le ti. OMVG program, ale, bii le Gambia faŋo faata. OMVG. Ŋa too faŋo dii ɲiŋ OMVG la baŋ? Ŋa a miira Adama ye alitolu puru, i ye a loŋ wo le ye a tinna NPP nko nte buka alitolu understand, alitolu ka i miira ɲaadii. Moo be kuma kenseŋo fo la de, kumoo miŋ nene buka taa. Hani bii alitolu be buloo ko noo. OMVG, Adama la ko OMVG, saayiŋ kuraŋo banta. NPP nkoolu niŋ wo wulita, i niŋ wo wulita. Saayiŋ wo, i maŋ a je, Adama ye OMVG plantoo loo le saayiŋ. A banta le saayiŋ, n na kuraŋ problemoo banta. Senegal le ka ali sadaa kuraŋo la Gambia. A maŋ ke free ti de, ali ka a joo le. Wo le ye a tinna Senegal ko, by force ali taalifoolu lafaa. No, Gambia NPP, minnu ka Adama Barrow fo, Adama moo fuuriŋolu maŋ soto. Kaatu i ka kuraŋo joo le, Adama buka wo joo ite ye. I ka kuraŋo joo le, taarifoo miŋ lafaa kuraŋo kaŋ. I ka a joo le, Adama buka wo joo i ye, NPP buka wo joo i ye. Bii niŋ a tara nuŋ Gambia ye a fansuŋ power plantoo soto, wallahi taarifoolu te lafaa la Gambia. Kuraŋ taarifoo te lafaa la Gambia. Bari Senegal le ka ali supply kuraŋo la, i ka ali supply internetoo la. Wo le ye a tinna i ka feŋolu daa lafaa, kuraŋo daa lafaa by force, a diyaata i ye, a kuyaata i ye, i bi taa joo la le. NPP faasaalaa, ali ɲaŋ moo hamentaŋo, kabiriŋ Gambia baa ye wuluu m maŋ a je. Alitolu le moo hamentaŋo ti Gambia bee kono, NPP faasaalaalu. Hame te ali la, ali maŋ Gambia kanu. President be kuma baa fo la alitolu ye doroŋ, ali naa i taa. Adama nene ye miŋ ne fo, a ye miŋ ke, a taata, a keta. Nte ko niŋ Adama Barrow finta, a ko n ɲe sooti, fo i maŋ a je ŋa ɲiŋ ke le baŋ? A succeed-ta le. Feŋ five dammaa, a be n soto la wo le la. Niŋ a ye feŋ five tandi n na ko. Maimuna Balde, niŋ nte mu, hani m maŋ deŋ de, bari mu suukono diŋ kiliŋolu le ti. Niŋ nte mu suukono diŋ kiliŋolu. Just convince me. I si nte le convince. Convince me, m bi naa NPP, niŋ i ye wo ke, m bi naa ŋa ke Bakau la MP ti, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Anduŋ nte niŋ n loota Bakau, m be win na by force. M bi naa ke la NPP la MP, just five things fo n ɲe doroŋ. Five developments, Adama Barrow ye miŋ ke from 2017 fo bii, niŋ i ye five dii n na, five successful. Adama ye miŋ kumaasi, fo a ye a baŋ pak, a te taa. I ye a tandi n na, m be sawuŋ na NPP, m be Alkuraanoo taa la ŋa n kali ɲiŋ sunkaroo kono. N lafita i ye a ke ɲiŋ sunkaroo kono. I si a je niŋ ŋa n kali ɲiŋ sunkaroo kono. N na Alkuraanoo muta, ŋa n kali ɲiŋ sunkaroo kono ko n ka naa Adama Barrow le yaa. N te bo la jee kotenke, because nte niŋ Ala teema, m buka tuluŋ wo la. Maimuna Dabo, Maimuna Balde, ŋa i promise ɲiŋ na, ŋa i sasi ɲiŋ na. N call doroŋ i ye a fo n ɲe sooti, i ko niŋ ŋa a fo i ye ko Adama ye feŋ luulu, a ye wo le ke Gambia, miŋ ye a loŋ ko is successful. I be Alkuraanoo taa la ɲiŋ sunkari baa kono, ɲiŋ Laylatul Qadr la luŋolu kono. I be i kali la ko i be NPP le, anduŋ m be tara NPP, m be NPP faasaa la. Feŋ luulu dammaa fo n ɲe, feŋ luulu. I need just five things. Gambiyankoolu, alitolu buka i miira ko nte ka miira ɲaamiŋ. Sii baŋ, i faŋo ke senseŋ, sii baŋ, a fo kaŋ, kabiriŋ Adama naata 7 years bii, Adama ye miŋ ne ke, miŋ ye nte, a ye n na life impact, a ye n na stadiumoo faa, international game buka soto n na stadiumoo to, a nene te soto la jee kotenke. Daamante Gambia maŋ stadiumoo loo, stadium kutoo i maŋ a loo, standard to Senegal la ɲiŋ stadium kutoo. Football, international football nene te play la Gambia. Gambiyankoolu, ali i lamoyi de. Daamante FIFA maŋ a je ko, ali ye FIFA body, i maŋ a je ko Gambia stadiumoo loo miŋ ka munta ko, miŋ niŋ Senegal la stadium kutoo be compete la. I maŋ a je ko Gambia ye wo le loo, ali taa international, alitolu hani grassoo faŋo ali buka a soto nuŋ, grassoo miŋ mu grassoo ti, Gambia buka a soto nuŋ. Fatoumata Bah Barrow, ŋa a miira ko a ye fenkoolu le naa fee naŋ, artificial grasses le naa fee Basenkoolu ye. Ale, Bakary Badji miŋ ka Talib Bensouda kelendi. Bakary Badji le loota jaŋ santo saateelu to. A ko a be dulaa bee ke la Gunjuruwolu to. A ye promise ko mini stadiumolu, a be mini stadiumolu loo la every 6 months, a be mini stadiumolu loo la Gambia karoo bee la. Ale, Gambiyankoolu, ali ye a soto le baŋ? Hani footballoo, Bakary buka youthsolu soo a la noo. Footballoo miŋ mu footballoo ti, Bakary buka youthsolu soo a la noo, Bakary Badji. Football jersey miŋ mu football jersey ti, Bakary Badji buka youthsolu soo noo a la. Ntolu la jamaanoo APRC, Like nte jamaanoo, every nawetaan, every nawetaan, ali taa moolu ɲininkaa baŋ. N ka vesoolu saŋ ne, like nte ka jaasilu saŋ ne. N maŋ taali, because n maŋ tara taali bula moolu nooma, so I don't know whether he does it or not. But like nte jamaanoo, n ka jeesilu saŋ ne ŋa i talaa fenkoolu to, zonesolu to. Aniŋ niŋ zonals ka naa sii, like nte le ka zonals vesoolu bee saŋ. Like nte le ka zonals vesoolu bee saŋ, ka a dii zonals tiimoolu bee la. Ntolu la jamaanoo. Ŋa Iya je. Ŋa Iya je. Kabiriŋ Yaya Jammeh mistake ko nawetaan te play la Gambia. A ye mistake o ke ko nawetaan te play la Gambia. I naata a tandi a la ko, no, Kombonkoolu si play noo. I ka ko, so puru i ye Kombonkoolu niyo diyandi, because i kampaata le. Yaya Jammeh muŋ ne ke? He sponsor all the zones, all the zones nawetaan. He sponsor it. A ye jaasilu dii, a ko i ye i laa for free. Mansa ka maa teŋ ne, i ka politikoo play teŋ. Bari politikoo, UDP, UDP, UDP. Hani i taata ali la NPP nkoolu taata wuloo kono, kamoo ye i muta i si a fo UDP. Kamatataa ye i muta i si a fo UDP. Hani i be jonkoŋ kono, jonkoŋ tataa maŋ naa noo, i si a fo UDP nkoolu le be looriŋ kunto. Hani i maŋ sele noo i la musoolu kaŋ, i ko UDP nkoolu le ye a tinna n maŋ sele noo n na musoolu kaŋ. Hani i maŋ domoroo ke, i ko UDP nkoolu le maŋ domoroo, hani i maŋ dapansoo dii noo i la musoolu la, i ko UDP ye n toora, n maŋ dapansoo dii noo n na musoolu. Just, ɲiŋ m buka a fo ko tuluŋo kaŋ de. Duu Saanoo juubee, NPP nkoolu le ɲapita a kaŋ i ye a juu fara. Ɲiŋ maŋ ke tuluŋ kuu ti de. NPP nkoolu le ɲapita Duu Saanoo kaŋ i ye a juu fara. A ye muŋ ne ke, a maŋ taa malu video de daa. A ka a fo ko, haa, UDP nkoolu le be n tookuyaa kaŋ. Ɲiŋ UDP nkoolu le be a kooma. You see? Senseless. Senseless. Asmon, Asmon, i la ɲiŋ party la moolu buka, I don't understand them. Hani i jonkotota, jonkotoraŋo ɲanta ka miŋ ke jonkoto, a maŋ naa noo, i ko UDP le be looriŋ kunto, n maŋ a ke noo. Kori kayira. Ali Adama Barrow juubee de. Ali Duu Saanoo juubee de. I ye a juu fara Adama Barrow faŋo la bankoo kaŋ. Adama Barrow faŋo la Jimara saatee kono. I ye a juu fara jee, a wulita a ko UDP le be wo kooma. Look at this. Itolu feŋ wo feŋ doroŋ UDP. Bari Gambiyankoolu, ali m bee loo Ben Suwareh fee. Ben Suwareh ka, a mu pressoo le ti, this Mansakunda. A ye i toora, i be i la kuriyaa ɲiŋ kaŋ, Ben ye i toora wo le kaŋ. Adama Barrow, niŋ i ye Ben maa, i ye Facebook diyaamulaalu bee le maa. We will all come out, join together. Ŋa i la government fisi fasa moolu ye. I si m bee samba court. Wo le be diyaa la ntolu ye. Bari ɲiŋ ɲankun teyiriŋo, m maŋ a loŋ jumaa le ye advice ɲiŋ na de. A maŋ i like. Ɲiŋ be a tinna ntolu be semboo soto la, m be fit soto la, m maŋ fit miŋ soto nuŋ kunuŋ faŋ ka kuma doolu fo i ye de. A be a tinna m be wo fit soto la, ŋa naa ŋa a fo i ye, a ye diyaa n ye. Ntolu be tubaabuduu le. Tubaabuduu passportoolu be m bulu. Niŋ m maŋ naa Gambia, n si taa Mali. Ntolu, i ye a loŋ ntolu wo bota Mali. Niŋ m maŋ taa Gambia, ŋa taa Mali. Niŋ i ko n te naa la Gambia, n si taa Mali. Niŋ i ko n te naa la Gambia, n si taa Jamaica, m baadiŋolu bi jee le. Niŋ i ko n te taa Gambia, hani Senegal faŋ n te taa jee, because Senegal kuwolu, no. Senegal Sonko le be wo to. Macky Sall fanaŋ niŋ a la moolu be Sonko la, m faata jee, Sonko be daamiŋ, ntolu maŋ taa la wo to. Niŋ i ko n te naa Gambia, ŋa taa America, m baadiŋolu le be wo to. Ŋa taa Sudan, m baadiŋolu le be wo to. Ŋa taa Kenya, m baadiŋolu le be wo to. Ŋa taa Kigali, m baadiŋolu le be wo to. Kigali, ŋa taa wolu to. So niŋ i ye ntolu maa, Adama Barrow, niŋ i ye mistake te Ben Suwareh maa, a loŋ ko i ye ntolu bee le maa de. We are all coming out. Anduŋ m be kumoolu fo la i ye miŋ dimita Ben ye miŋ faŋo fo i ye. Alitolu ye suuɲaaroo miŋ ke, moo le wo loŋ. Alitolu ye suuɲaaroo miŋ ke, jaharaŋ a be moolu bulu, kayitoolu be moolu bulu. Evidenceolu be faariŋ moolu bulu. Adama, ite la mansayaa, i la mansayaa banta le nak. M maŋ a loŋ fo i ye a kalamuta le, fo i maŋ a kalamuta. Adama, nte le ye a fo i ye, la sunkaroo, ŋa a fo i ye le, n ko i tafita la 2026. Adama, ntolu maŋ hakoo tu ite ye. Alieu Momar Njie. Alieu Momar Njie ka wasa. Alieu Momar Njie ka wasa. Wallahi, Ala be i dahandi la i ko i te i faŋo dahandi la. Alieu Momar Njie, 2020, Kerr Fatou ye i ɲininkaa. Pa Samba Jawolu ye i mammandi. I ko i ko i la term banta le this term. I ko i ko this February, i la term banta le, you should resign. I la term banta le. I la contract is done with the IEC. I ko no, 2023. I ko February 2023 le i la fenkoo be baŋ na. Alieu Momar Njie, sila Ala la. I ko 2023, wo to le ite la mandate be baŋ na, i la contract be baŋ na with the IEC and you will resign. That's what you said. You said you will leave. Je, kunuŋ m be Standard newspaper karaŋ kaŋ. Ŋa a je ko ite ko, ite tooɲaa, ite maŋ wo fo, ite ko i maŋ a fo ko 2023, i ko 2025. Allahu Akbar. Alieu Momar Njie should not conduct any electoral process in the Gambia. A faŋo le ye a fo a daa la ko 2023 a la mandate be baŋ na, 2023 a la contract be baŋ na. Saayiŋ a ko no, 2025 le ate la contract be baŋ na. Alieu Momar Njie, ragalal Yàlla. Sa age bi mayut la ko. Sinju Jaaj, sa age bi mayu la ko. Yaa toog fii tiim Gambian yi nga ne sa contract bi dafaa jeex 2023 February. Boobu ñëw ñu laajte la léegi nga ne déedéet, sa contract bi dafa war a jeex 2025. Lu tax, paa bi? Xanaa yow soo liggéeyut IEC di juuj jaaj foofu noonu, xanaa yow doo dunda? Allahu akbar. Te yow nga ne Alxuraan ngay téye. Alxuraanu Yàlla ngay téye, nga di jànga, waaye ragaluloo Yàlla. Xanaa yow Iqra, yow jànguloo Iqra? Ñu ne si biir Iqra la de, ñu ne waruloo farleel njiit koo xam ne jàngul, xamul dara. Yow nga ne Qur'an ngay jànga. Gambia almaamoolu, faatolu, ali ka moolu neenee ɲiŋ na le baŋ, m maŋ a loŋ. Kunuŋ ne nte be ɲiŋ karaŋ kaŋ, kunuŋ ne n tuloo be a moyi kaŋ, i be a fo kaŋ ko a maŋ daa, i ko a maŋ daa puru i ye bankoo dii moo la, waraŋ i ye ɲaatonkayaa, hani suuta ɲaatonkayaa, saatee ɲaatonkayaa, i maŋ ɲaŋ na ka a dii moo la miŋ maŋ karaŋ. I ko i maŋ ɲaŋ na ka a dii a la. Bari bii ntolu la Alkuran karannaa baalu, na almaami baalu, wolu le ka a fo Adama Barrow mu Nasruddin le ti. I ka a fo Adama Barrow mu hiinoo Barrow le ti. I ka a fo Adama Barrow niŋ i maŋ bula a nooma, i ye Ala le soosoo. Moo miŋ hani Ala faŋo a maŋ a loŋ. Moo miŋ maŋ Ala faŋo la tunkuŋolu loŋ. I ko niŋ i maŋ Adama Barrow faasaa, i ye Ala le soosoo. Na Alkuran baa karanbaa baalu le ye a fo jaŋ. So itolu fee, Ala la wo kumoo maŋ ke feŋ ti. Komi like, niŋ leader maŋ karaŋ, i maŋ ɲaŋ na moo ke la ɲaatonkoo ti niŋ a maŋ karaŋ. Hani saatee alikaaloolu, m maŋ ɲaŋ na ka alikaaloolu tambindi niŋ i maŋ karaŋ. Niŋ i ye a je Ala ye kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tambindi misilimoolu ɲaato, a ye a ke misilimoolu bee kunnadiyo ti, a ye a ke kuntiyo ti. A ye a karandi le foloo, a ko a ye karaŋ. Kabiriŋ Jibiri naata kiilaa kaŋ, a ko a ye Iqra, a ko a ye m be wo fo la noo ɲaadii, nte maŋ karaŋ. A ko a ye i maariyo ko i ye karaŋ, iqra bismi rabbika. A ye wo le fo a ye. Khalaqa insana, a ye wo le fo a ye, i maariyo ko i ye karaŋ, i ye karaŋ. Ɲaatonkoo le ti. Ntolu la moolu ka a fo ko haa, Gambia dammaa le faŋ i ka wo moyi. A president don't need to have education. I ka wo moyi Gambia dammaa le to. Anduŋ ntolu ko mu misilime bankoo niŋ Christian bankoo le ti. Ntolu ko na Christian bankoolu aniŋ misilime bankoolu, ntolu la bankoo moolu, Gambia bankoo moolu de. N ka moolu faasaa, ntolu misilime diŋolu de. Ɲiŋ be Alkuraanoo kono, a be hadiisoo kono de. N ka moo faasaa, n faŋo ye a loŋ ko miŋ maŋ karaŋ. A faŋo fintita. I ye a loŋ, ntolu la imaamoolu, haka baa le be atolu bulu alaakira de. Hakoo be Adama Barrow bulu le, tooɲaa loŋ. Because a maŋ tooɲaa fo a faŋo ye. A maŋ tooɲaa taamandi a faŋ kaŋ. Bari haka baa le be Gambia almaamoolu kaŋ, minnu taata, m be 2021 la de, m maŋ 2017, 2017, m maŋ wo fo de. M maŋ 2017 fo de. Woto Adama ye n neenee le, moolu ye n neenee le. I kuŋo bula Adama nooma. Bari 2021, almaami wo almaami ko, i ye moolu taa, i ko i ye bula Adama nooma, i ye Adama faasaa. I miira niŋ Ala teemoo la de. Parce que Adama le fintita after 2017, Adama le fintita ko m maŋ karaŋ. M maŋ banku samboo noo. Alitolu almaamoolu naata le Alkuraanoo karaŋ. Woto a ɲanta ka a fo Adama ye ko jiiko. Baawo ite ko i maŋ a noo, anduŋ Ala ko niŋ ɲaatonkoo maŋ a noo, a kana ke ɲaatonkoo ti. Niŋ ɲaatonkoo maŋ karaŋ, a maŋ ɲaŋ na, niŋ i ka ɲiŋ fo, Alkuraana karannaalu le be n jiibee kaŋ jaŋ. Itolu le be daŋ tuloo moyi kaŋ. Alkuraana karannaa kiliŋ ye finti a fo sooti i ka miŋ fo tooɲaa nteŋ. A maŋ tara wo ɲaama diinoo to. Alkuraana karannaalu le be n jiibee kaŋ. Naata m be faniyaa la. I ye call ke jaŋ, i ye duŋ jaŋ, i ye a fo n ye sooti i ka miŋ fo teŋ tooɲaa nteŋ. Faniyaa loŋ. Bari i ye a loŋ ne ko n ka tooɲaa le fo. I ko ite ɲaatonkoo i maŋ ɲaŋ na ka a tomboŋ niŋ a maŋ karaŋ. Niŋ a maŋ londoo soto, a maŋ ɲaŋ na moo ɲaatonkayaa la. Gambia dammaa le ntolu ka député soto minnu ye a loŋ ko ABC faŋo i maŋ a noo. I ka ɲaatonkayaa. ABC faŋo i maŋ a noo, i ka ɲaatonkayaa. Ɲiŋ maŋ ke president dammaa ti de. Gambiyankoolu, ali la n na kumoo moyi. Ɲiŋ ɲaatonkayaa, a maŋ ke president. Alikaaloolu daa be wolu le kono, seefoolu daa be wolu le kono. I ko ɲaatonkoo, wo le be Alkuraanoo to, ɲaatonkoo. Ali maŋ ɲaŋ na moo ke la ali la ɲaatonkoo ti, miŋ maŋ karaŋ, miŋ maŋ londoo soto. Ali maŋ ɲaŋ na ke la ɲaatonkoo ti. Députéolu daa be jee le, seefoolu daa be jee le, chairmanoolu niŋ chairwomanoolu daa be jee le, fenkoolu daa be jee le, i ka a fo a ye ɲaadii le. Ɲaatonkoo, alikaaloolu bee daa be jee le. A be safeeriŋ wo le ɲaama de, a maŋ ke komi n ka ɲiŋ fo le just because of Adama Barrow president hani de, a maŋ ke president dammaa ti, ɲaatonkoo. Moo wo moo ɲanta feŋo ɲaatonkatiyaa la, i ɲanta ka mara, i ɲanta ka londoo soto i ka miŋ mara, i ko i ɲanta ka londoo soto. I ɲanta ka londoo soto, i ɲanta ka feŋo miŋ mara, i ɲanta ke la ɲaatonkoo ti feŋo miŋ to. Wo loŋ Adama Barrow taa mu bankoo le ti, a faŋo fintita ntolu ye. Ntolu misilime bankoo de. Gambia, ali a too bondi, ali ka a fo ali mu misilimoolu ti. Adama Barrow faŋo loota ntolu misilimewolu kunto, a ko n ye ko, n maŋ londoo soto ka ali la bankoo samba, n ko a sii jee doroŋ. Ite mu hiinoo Barrow le ti, ite mu kayiroo Barrow le ti. I maŋ need londoo la. Ali a fo n ye Adama la minister kono. Adama la minister kono, jumaa la londitiyo ti jee? Niŋ a mu londitiyo ti, a be a la londoo taamandi kaŋ ne baŋ, fo a maŋ tara taamandi kaŋ? Ali Adama la minister kiliŋ fo n ye miŋ be a la ministry taamandi kaŋ correctly. Kiliŋ. Ali minister kiliŋ fo n ye. Gambia warata, a dooyaata le de. Bari ali minister kiliŋ fo n ye ka a fo n ye ko ɲiŋ minister de, ate be dookuwo la a departmentoo to le. A la departmentoo is working. Gambia, ali a fo n ye muŋ to. Which leader? Ali a fo n ye. Which minister? Ali a fo n ye minister jumaa? Niŋ a maŋ ke praise singing Adama Barrow every day. I ko muŋ boso. No, Gambiyankoolu, alitolu la hamoo dooyaata. Moo wo moo taata wo bosoolu yele dulaa, hame te i la. Moo wo moo taata wo bosoo yele dulaa, i maŋ balafaa soto Gambia diŋolu ye. Moo wo moo taata wo bosoolu yele dulaa, i maloo dooyaata. Wallahi, i maloo dooyaata baake. I maŋ malu. Bosoo, bosoo, wo be miŋ ne ke la Gambiyankoolu ye. I ko i ka taa wo le, i ka taa wuuru wo le presidentoo nooma. Donc i ko Adama Barrow ka taa jee. Ŋa taa jee, i si a je a ye i fanaŋ je. Hakoo loŋ, ka taa jee wo bosoo yele dulaa, hakoo loŋ. Because wo bosoo maŋ taa moolu konkoo bo la moolu la. Moolu la hakoo be Adama Barrow kaŋ. Ite ka a faasaa pour wo hakoo ye continuer. Wo bosoo maŋ taa nafaa soto la Gambiyan diŋolu kaŋ. Ka taa jee malu dooyaa loŋ, ka taa jee faŋ dooyaa loŋ, ka taa jee hakoo loŋ, ka taa wo bosoo la dulaa hakoo loŋ, Gambiyankoolu la hakoo loŋ wo ti. Because president ko ate le ye a ke. A maŋ a fo ko Gambiyankoolu, ali la kodoo ŋa ɲiŋ saŋ wo la le. A ko ate le ye a ke. Hakoo loŋ. Ite be siiriŋ jee, ite almaami diŋ to, ite misilime diŋ to, ite Christian diŋ to. President be kuma kenseŋo fo la i ye ko nte le ye ɲiŋ bosoolu naa fii pour ka ali maakoyi. A maŋ a fo le ko ali la bankoo la kodoo ŋa ɲiŋ saŋ wo la. Wo dammaa dammaa mu hakoo le ti. Alitolu miŋ bee taata jee, ali bee ye wo hakoo soto le, because president ka kumoo fo a ye miŋ maŋ soto. A be kumoolu fo kaŋ miŋ maŋ soto. A be kumoolu fo kaŋ miŋ maŋ ke tooɲaa ti. Boosoo, president maŋ ɲaŋ na tara wo to. Adama Barrow, ite hamoo faŋo le dooyaata. Ite maŋ tara dulaa yele kaŋ fo boosoo. Ite maŋ tara dulaa kontaani kaŋ ka development ke Gambia. Boosoo. Boosoo niŋ a kuŋo. Aniŋ faana boosoo. A maŋ ke air condition boosoo faŋo ti. Fo faana boosoo, faana. Gambia, Adama Barrow ye alitolu yabi le. A ka ali taa duŋ ali kono kandoo ye ali faa, because wo faana be kandi feŋ puura la ali kaŋ. Wo faana be kandi feŋ puura la ali kaŋ. Gambia, Adama maŋ alitolu muta feŋ ti wayi. Gambia, Adama ye alitolu yabi le. Adama ye ali yabu baake. Adama jututa ali la le. Fo alitolu maŋ wo loŋ baŋ? Boso, this modern day. Naa ŋa a fo ali ye jaŋ. Adama Barrow ye boso saŋ, a ye boso saŋ NPP nkoolu ye le. Muŋ ne la Gambia, Adama, ali faŋ, ali seeba, ali ye i miira ali faŋo la baŋ? Adama campaign-o kono jaŋ, kabiriŋ campaign-o siita 2021, a ye bosoolu saŋ naŋ ne, a ye bosoolu order naŋ ne, a ye bosoolu naafee naŋ puru NPP. Ali NPP diŋolu ɲininkaa baŋ. Wo boso, air condition le be jee. Muŋ ne a maŋ fan ke jee? Muŋ ne a maŋ fan ke wo bosoolu kono? Bosoolu siiraŋo dammaa dammaa fo saayiŋ. These buses are outdated long time. Indianolu ka wo bosoolu miŋ bori. Chalo, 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 chalo. Moolu be duŋ na niŋ kooma niŋ ɲaato la. Adama ye wo bosoolu le naafee alitolu ye. Chalo, chalo be hani India faŋo i buka ɲiŋ bosoolu use kotenke. Indians are using coaches now with air condition. Adama ka miŋ naafee. Indianolu ka loo daamiŋ, i be a fo la, chalo, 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 chalo India, chalo India, chalo India, chalo India. I ye wo chalo le naafee alitolu ye. Ali taa ali duŋ chalo, ali bee ke chalo ti. Ali duŋ moo la jee wo bosoolu kono. Ali bee ke chalo ti. Wo fana, wo le be ali furayi la. Wo fana be ali furayi la wo bosoolu kono ko jahannama dimbaa ka moolu furayi ɲaamiŋ. Ali taa jee. Ali kana a bayi, fana ndiŋ, ndiŋ, ndiŋ. Wo fana be foɲoo bo la muntoo la? Wo fana ka bo, wo fana a be foɲoo. Goro, a to niŋ m bi taŋ, m bi taŋ billahi wallahi tallahi, chalo, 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 itolu taa bula chalo kono jee. Mada CK Jawara. No, bari fo ŋa tooɲaa fo Gambia diŋolu ye. Gambia diŋolu, ali ali faŋo ɲininkaa le. Kabiriŋ Adama ka boso saŋ, a ka boso saŋ NPP. Muŋ ne a maŋ taa ɲiŋ boso siifaa saŋ NPP? Fana be miŋ kono, fana. Chalo, chalo boso. Muŋ ne a maŋ wo saŋ NPP? A ko a Gambia diŋolu tooleelu loŋ, m batu ŋa bosoolu naafee ali ye. Fana be miŋ kono. Fana ke fee. Sénégalais ba jila ye, yéen Gambia, Sénégalais dañ leen dee ree. Sénégalais, ñun dañu war a rus si lii sax. Sénégalais suñ gisee ne suñ président moom dafa toog si bus boo xam ne ay fan la am, fan, fan, fan. Ay fan la am, mu ngi wave ne, indi naa bànneex Gambia, indi naa lu baax Gambia. Waa Sénégal dañoo ree. Dañoo ne Gambia ñoo ñàkk kersa. Dañoo wax ne waa Gambia ñoo ñàkk mbugel. Dañoo wax ne waa Gambia ñoo nekk koŋ, ay koŋ ñoo dëkk Gambia. Sénégalais be jele la na i la ɲiŋ television station olu to. Sénégalais, sambal be a je la ye comedy bondi, bosol fana be miŋ kono. Saayiŋ saayiŋ. Léegi tey Sénégalais génne comédie loo xam ne, bus yu am fan, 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 fan yu ndaw yooyu noonu. I ye a loŋ i ka wo fan ke daamiŋ. Moo 100 and something be tara la boso miŋ kono. 100 and something be tara la boso miŋ kono. I ko i ka fanandiŋolu le naafee naŋ, fanandiŋolu. Wo be jumaa le fee la? I ye a loŋ wo fanandiŋolu ka use muŋ ne la baŋ Adama Barrow? I ka wolu ke firijoo le kooma, puru niŋ firijoo be kandi kaŋ. Wo fanal mu puru firijoo. Firiji dadaa la, saayiŋ wo kaŋ. Bosi 70 le be Gambia. One, two, three, four. One, two, three, four, eight. Fana eight le be bosi wo bosi kono. Bosi 70. 70 times 8, wo mu jelu le ti? Ali m maakoyi, n na mathematique maŋ beteyaa. Ali m maakoyi baŋ, n na mathematique maŋ beteyaa. 70. Ali m maakoyi, ali m maakoyi. I think so. Ŋa a miira eight lom, because ŋa a konti le one, two, three, four, one, two, three, four. Four, four le be jee, n na calculator faŋo le, ate fanaŋ ye a faŋo disappear ndi m maŋ a je. Ŋa a mara jaŋ noŋ de. Hani jente. Calculator le, ali ŋa a calculate. Firiji dadaa laalu. 560, thank you very much. Thank you very much. 560. 560 fana. Wo le be wo bosolu bee kono, niŋ i ye konti 560, eight jaŋ, eight, four jaŋ, four jaŋ. Eight, 70 times 8. 560 fana. Wolu mu puru fenkoolu le ti. Wolu mu puru firijoolu le ti, firijoolu minnu ka kandi. Firiji dadaa laalu, woto ali taa de boso, i naata boso, ali taa ali ye ali faŋ ke ko ali ka taama le, ali ye a kati, ali ye a dundi ali la baagoo kono. I be a kati la le doroŋ, i ye juloolu kuntu, it's easy. A kati i ye a saba doroŋ, juloolu be kuntu la le. No, bari Adama le ye Gambiyankoolu yabu. Lopitaanoo moolu, ɲiŋ maŋ ke jele kuu ti, m be jele kaŋ de, bari jele kuu nteŋ de. Moolu be faa la lopitaanoo, boori te lopitaanoo to, konkoo be Gambia. Ite maŋ maanoolu saŋ i ye i juruma Gambia. I maŋ tuloolu saŋ. How many billion i ye wo le use ɲiŋ kodoo to, Gambia kodoo? How many billion dollars? M maŋ a fo euro de. How many billion dollars i ye wo le dundi ɲiŋ kodoo to? Jaahali paacaari bi jee, ite maŋ moolu taa, i ye kenoo dii moolu la, i ye kodoo dii Gambia diŋolu. I ko ali ŋa senoo ke, ŋa maanoo dookuu, ŋa masiŋo dadaa. Miŋ be, no, Adama Barrow, i ɲaŋ moo jawoo, i ɲaŋ moo hamentaŋo maŋ soto. I ɲaŋ moo jawoo, i ɲaŋ moo hamentaŋo maŋ soto. Definitely. Hamenteŋyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Konkoo be ite la bankoo kaŋ. Ite niŋ a duuta i ko Ukraine keloo. Nuŋ to i ko COVID, saayiŋ ali wo laŋ de. Keloo be Ukraine, keloo be Ukraine, keloo be Ukraine. Ukraine keloo, i ka plan le, no vision, no plan, Adama Barrow. No priorities. Ite maŋ priorities soto Gambianoolu ye. I ko i ka naa wo Gambia diŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ hame soto. I ko i ka Adama Barrow, wiw Adama. Ali a fo wiw Adama, ali kuŋo kaŋ. Ali kuŋolu le be teyi la. Tej. Waa Banjul, doo leen mun a em le Ibu Faye ak Rohey Malick Lowe. Ibu Faye, park lañ ko joxoon Banjul. Park boobu dafa ndaw. Park boobu yépp yàqu na. Ibu Faye moo ko doon lifin. Grass yi yépp yàqu na. Ku mënut a yóbbu park, naka ngeen a joxee kooku Banjul yépp? Ku mënut a yóbbu park, park, Banjul si park. Ibu Faye mënut a yóbbu park. Park laa la wax nii de, football field mënut koo yóbbu. Football field, benn football field mënu koo yóbbu. Ñu jox ko stadium bi, international game du dee mën a play foofu noonu. Gambiyankoolu, Bakary Badji ye n na kodoo suuɲaa, KMC-nkoolu. A ye kodoo le suuɲaa. Moo miŋ ye kodoo suuɲaa, sonta a fintita naŋ Gambia. No, Gambia niŋ misilimoo bi jee, bii le m be a loŋ na. Sooma le m be a loŋ na ko misilimoolu be Gambia. Niŋ NPP ward councilor winta, woto m be a loŋ na ko Gambia tooɲaa tooɲaa haasidoo siyaata le. Sooma niŋ ward councilor moo wo moo ye karte faa NPP. This is not about ŋa kaari loŋ ne, ward councilor lom, m batu ŋa karte faa NPP. No, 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 no. This is about NPP Gambia. Ali faa NPP la, ali a tandi Adama Barrow la ko m faata NPP la le. Ali a tandi Adama Barrow la ko i la mansakunda, i la NPP ye Gambia betray le. Patiyo miŋ na moolu ka finti ko, i ka jalaŋo le ke. Patiyo miŋ na moolu fintita ko, ŋa batuutaa le ke. Wallahi, ite ɲanta ka karte faa wo patiyo ye baŋ? Ite misilimoo ti, i niŋ Ala teema. Patiyo miŋ ko ŋa jalaŋo le ke. Adama Barrow fintita ko a ye jalaŋo le ke. M be a video share la after this. Adama Barrow fintita ko a ye a diŋo sacrifice. A fintita ko a ka safoo saaree fureelu kunto. Mansa Sumare naata finti naŋ ko ate ye safoo duŋ ne tili 10. A maŋ i kuu tili 10, a maŋ Ala la waatoo dii a la, saloo a maŋ a ke tili 10. Let's calculate that, Mansa Sumare. Five daily prayers. I ɲanta ka wo le ke, five daily prayers. Kodi? Mathematical minnu be jaŋ, m batu ŋa ɲaa duŋ jumaalu la jaŋ? Ma Hawa Keita, m maakoyi ɲiŋ to baŋ? Mansa Sumare ko a maŋ sali 10 days, kodi? A ko a maŋ sali 10 days. Anduŋ 22 times moo ɲanta ka wo le sali a day. 22 times. Saayiŋ m maakoyi baŋ, 22 times 10, wo mu jelu le ti? N ko nte maŋ tara calculator la jaŋ, ntolu maŋ mathematics noo. Mobile o miŋ maŋ fenkoo soto. Samsung dammaa le wo ti. Samsung dammaa le buka calculator soto. Samsung dammaa le buka wo soto. Ali m maakoyi. A ye a soto le de. Ŋa a miira wo le ɲiŋ ti. Game launch. A maŋ tara game launch ke la. Anna. La hawla wala quwwata. M batu ŋa a safee calculator ŋa a je. Haa, five daily prayer in 10 days. Jelu le wo ti? Five daily prayer in 10 days. Mansa Sumare ko a maŋ i kuu 10 days. A maŋ i kuu, a maŋ sali. Ŋa sunnoo daa bondi jee de. Farata saloolu, five daily prayers. 10 days. Every day five, a ɲanta ka wo le ke. Every day five. So 10 times every day five, a ɲanta ka wo le ke. Bari wo fanaŋ kono, four bi jee le, three bi jee, four bi jee le, three bi jee, four bi jee, four bi jee, two bi jee. 2, 4, 4, 434. 22 times i ka wo le ke saloo la. So ali wo calculate n ye baŋ, 22 times. No, it's not 17. 17 no wo ti. Okay, wo mu 17 ne ti, fine. So saayiŋ 17 times 10. Ali ŋa 17 times 10 taa baŋ. Niŋ i ye wo ke, i ye naa 22 times 10. I ye 22 times, niŋ i ye wo soto, i ye wo soto. Mansa Sumare, i ye a loŋ ne how many days, ite maŋ Ala la, ite ka 10 days le fo de, Mansa Sumare de. Bari ite ye a loŋ ne niŋ i ye wo calculate, i ye a multiply. I ye saloo la waati luuloo la, tili wo tili la waati luuloo, i ye wo calculate, i ye bondi jee. No, Mansa Sumare. Alamaa Ala ye yonfa ke nak, nte te i danka la. Wo be i niŋ Ala le teema, because Ala la kaatelu taa mu saloo ti. So Ala la saloo, wo be i niŋ Ala le teema jee. Haa, wo be i niŋ Ala le teema, wo maŋ ke nte la problemoo ti. A be i niŋ Ala le teema. Wo be i niŋ Ala le teema. Bari miŋ ye a tinna ŋa ɲiŋ kumoo fo jaŋ faŋ, baadiŋ Gambiyano, wo le ɲiŋ ti ko, Mansa Sumare fintita jaŋ ne a ko, tili 10 a maŋ i kuu, a maŋ sali, a maŋ Ala la waatoo dii a la, puru Adama Barrow ye batuutaa. Adama Barrow ko, a ye a diŋo sacrifice puru ka ke mansa ti. Jalaŋo, batuutaa. Adama Barrow kiliŋo niŋ a la muuriyaa ko a ka furee le wuri ka moolu kuŋo dundi jee. Ka safoo dundi furee kuŋo kunto. Ka safoo dundi furee kuŋo kunto. Adama Barrow ye ɲiŋ bee fo jaŋ. Ite ko i ka taa karte fayi wala ite ko i mu misilimoolu ti, i mu kiristiyanoolu ti. NPP candidate maŋ ɲaŋ na karte soto la Gambia diŋolu bulu. Wallahi. Niŋ ite lafita Gambia la, bataa be Gambia, ite ye wo kalamuta. Wallahi, ali i la kodoo domo, n maŋ bala wo la, niŋ i ye kodoo naa fee a la, ali a domo. Ali jiibee criminalyaa miŋ faŋ ke baŋ. Ɲinnu la mansakundaa, ɲinnu maŋ laa Ala la de. I ko i be moo kalandi la Alkuraanoo la, just karte fayoo. I Banjul, i jiibee miŋ ke Banjul. Tuumanjaŋ ye i samba police, policeolu ye i muta de. Bari policeolu te kuu ke la jee because of NPP loŋ. Ali maŋ a je fo ali buka a moyi dulaa to? Niŋ ɲiŋ mu UDP ti nuŋ, tenduŋ ye a parataasee dulaa bee to, UDP nkoolu ka 500 dii moolu la, i be i karandi la Alkuraanoo la, karte fayi luŋ. Bari NPP la a ke Banjul kono, ka 500 dalasi dii moolu la, Banjulunkoolu, kodi kuwo, i ka i la foroyaa waafi. Waaye waa Banjul, yéen a yées, ñu ko def laa wax de. Ñu jaay seen karta pour 500 dalasi. Yéen a yées. Xam naa ne xiif mu ngi Gambia de. Waaye 500 dalasi ngay jaay sa goreyaa. Waaye yéen, ñii dañ leen yab. NPP dañ yab waa Banjul. NPP dañ won ne waa Banjul dafa am ñoo xam ne ay xaj lañ foofu noonu. Baalal leen ma si suma laaka bi de. Because xaj la ñoo sànnil, i ka a fo kuloo ɲaadi. Xaj la ñoo sànnil yax, mu koy daw di ko màcca. So Barrow dafa gis ne, Adama Barrow dafa gis ne, fii dafa am ay xaj. Xaaral ma sànni leen yax, ñu koy màcca. Ma jënd seen goroyaa, waa Banjul. Ñii dañ leen yab. Ku la indi xaalis mu naa la sànnil ma karta, kooku daf la saaga. Saaga sa identity. Saaga sa yëfi, sa gor. Tuutiloo la, tuutiloo sa identity, tuutiloo la sa gor. Kooku loolu la la def. Def la jaam, mbaamin jaam nga la def. Ku jënd sa karta, jënd na sa doomi réew ya, jënd na sa ngor, jënd na sa lu nekk, jënd na ko. Def, su la ooyee xaj sax, wiski baax na. Parce que jox na la xaalis nga jaay ko sa ngor. NPP daf leen yab waa Banjul. NPP, Adama Barrow dafa yab waa Banjul. So dafa wonoon ne ni yéen da ngeen wone ne yéen waa Banjul xaalis jënd nañ seen karta. Waaye yéen ay perte de, yéen ay dellu gannaaw. Kenn du dellu gannaaw de, yéen waa Banjul yéen ay dellu gannaaw. Soo leen jaayee seen gor ya, jaay seen 500 dalasi pour sa karta. 500 boobu noonu, loolu mënut laa jëndal, kaay ma wax la, 500. Su dee man suma ndéewoo la, suma ndéewoo la, 500 mënu ko. Gambia laa wax de, su ma nekkee Gambia, 500 mënut man suma ndéewoo. Mënu ko. Waxuma la suma añ. 500 mënut la ndéewoo bu mut. Mënut ko. Ngay jaay sa gor ya 500 dalasi. Waaye yéen a ma rusloo, waa Banjul. Yéen Yéen a ma rusloo. Waa Banjul, maa leen jéppi. Ñu jël 500 bi laay wax de. Ak ñuy support waa Banjul, ñuy support Adama Barrow ak NPP am. Waay, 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 yéen a amut yërmande. Yéen a amut yërmande. Yéen a rus, yéen a ruslu. Yéen da ngeen ruslu si àdduna bi. Da ngeen jaay seen gore yaa, yéen ñuy support NPP. So dafa wone ne ñuy support NPP yëpp Banjul, xaalis 500 moo tax ngeen support. Lii dafa wone loolu de. Yéen a ko ñu wone de, yéen a ko ñu wone ne yéen seen gor yaa mun nañ koo jënd 500, waa Banjul. Yéen a ko ñu wone. Gis nañ ko si vidéo, dégg nañ ko Tuma Njaay mu ngi koo wax, dégg nañ ko ak benn jigéen génn na mu ngi koo wax. Newspaper yi yëpp bind nañ ko. Police yi sax wax nañ ne dëgg la, jàpp nañ ay nit ñuy jaay, ñuy jënda voters card 500. Xanaa Alieu Momar Njie, sooy ragal Yàlla, yow élection dafa war a am Banjul? Sooy ragal Yàlla, ñu gis, ñu wone evidence ne, te ku koy jaay sax génne na mu ne dëgg la, dama dee jël nit yi seen karta. Yow xanaa yow karta, sànni karta dafa war a am Banjul? Su dee yow nga ne julit nga, Alieu Momar Njie, da nga war a disband Banjul, élection bi waruta am. Because corruption ñëw na foofu noonu. Bribery ñëw na, da nga war a disqualify NPP candidates, all of them. You should have disqualified them, all of them, because ñu ngee jënd karta. Te am nañ evidence, seen boppam ku ko doon jënd karta mu ñëw na mu ne dëgg la. Moom moo doon joxe 500 pour jël karta jàmbur yi. That is election malpractice. Da nga war a councilor yooyu yëpp, NPP councilor yëpp da nga war a disqualify gaay. Waaye déedéet, doo leen ko def. Yéen ngeen ne da ngeen bugg a boti Adama Barrow pour Adama Barrow wax Alieu Momar Njie, Alieu Momar Njie. Yàlla mu ngi fa de, mu ngi laa xool. Alieu Momar Njie, Ala bi jee, a be batu la. Sambi fata mela faŋ, Ala be batu la. M baadiŋ Gambiyanolu, saayiŋ janniŋ sali waatoo be sii la, ŋa ɲiŋ programoo ke ka a tandi Gambiyankoolu la ko, ali maŋ ɲaŋ na kontaani la. Adama ye boosoo miŋ naa fee, a ye ali neŋ ne. Adama ye boosoo miŋ display, a ye ali neŋ ne. Adama ye boosoo miŋ display, a ye ali dooyaa le. Adama ye boosoo miŋ display, a ye ali horomanteyaa le. Konkoo be moolu la. Lopitaanoo to musoolu be faa la jee luŋ wo luŋ. Dindiŋolu be bana la jee luŋ wo luŋ. Ye isansoo daa lafaa. Wo maŋ kaaɲaŋ. Ye isansoo daa lafaa. Wo maŋ kaaɲaŋ. Ye kuraŋo daa lafaa. Wo maŋ kaaɲaŋ, ye jiyo daa lafaa. Adama moo korakindi ali ye de. A ko a ka naa boosoo le naa fee alitolu ye. Boosoo. Ɲiŋ mu nendiri baa le ti Gambia diŋolu de. Konkoo be alitolu la. Ntolu la jaŋ, niŋ ntolu le ye ɲiŋ kodoo soto nuŋ Tubaabuduu, ŋa a loŋ ne i be miŋ ne ke la. Baawo n ko keloo be keeriŋ duniyaa kono, konkoo le ka naa naŋ. Nte ye a loŋ ne ko niŋ tubaaboolu ye ɲiŋ kodoo soto nuŋ, niŋ tubaaboolu le ye ɲiŋ kodoo soto nuŋ, ɲiŋ 70 buses kodoo, i be a fo la ko, i ye a loŋ muŋ ne mu, konkoo le bi naa kaŋ, ali ŋa domoroo saŋ, wara ali ŋa ɲiŋ kodoo taa ŋa a share businessmanolu teema, i ye i la feŋolu jindi. Adama, fo ite la moolu maŋ karaŋ baŋ, minnu be i kooma i maŋ karaŋ baŋ? Niŋ a tara nte mu i la député ti nuŋ bii, n niŋ i ka kacaa baake. Hani n maŋ ke i la député ti, Adama, n ɲanta ke i la diaspora advisor ti. Niŋ i ye a fo n ye nuŋ n kana boosoo, n be a fo la i ye dukareŋ ŋe daani. I be boosoo miŋ saŋ na miŋ na, they are billions of dollars. Billions of dollars lom. You know what you're going to do? Pump it into the business. Tell the business people to lower the prices of the commodities for 1 year. You give them this waiver for 1 year. I ye i la feŋolu bee daa talaa. Niŋ wo maŋ ke, NAWEC miŋ ye i la tarifoolu lafaa, Gambiyankoolu be kumboo kaŋ ko NAWEC ye i la tarifoolu lafaa. You go to NAWEC, you put that money there and tell them that, okay, I will pay half of the Gambia people's tariff. I will pay it for them. So for this year, freeze the tariff. Don't add the tariff this year. Wait until next year. I will pay for this tariff you are asking for. Adama te a ke la noo, ali ye a loŋ muŋ ne ye a tinna. Kuraŋ ka bo Senegal le. Kuraŋ ka bo Senegal. Ntolu maŋ fansuŋ generator faŋo soto noo Gambia. I ko i ka boosoo le naa fiyaa le. Minnu ye a loŋ, nte le ye ɲiŋ fo ali ye, 1 year. Niŋ a siyaata loŋ de. 1 year, ali a dii ɲiŋ boosoolu la, m be i je la gaaraasoolu to. Nte le ye a fo ali ye. I be a je la moolu ka siiraŋo muta, i ka a hopoti. Baawo NPP nkoolu, cingomo, i ka wo le yele, i ka a domo, i ka taa quartier feeyaa. Siiraŋo. I be siiraŋo muta, i ka a copoti, i ka a lokoti. Siiraŋolu le foloo be a commencé le ka i lokoti, ka i wutu. Nte le ye ɲiŋ fo ali ye, ali ŋa sii jaŋ no. Ɲiŋ boosoolu. Yoo. Ɲiŋ boosoolu. Ɲiŋ boosoolu, nte le ye a fo ali ye jaŋ, ali be a je la le. Ɲiŋ boosoolu. Ɲiŋ boosoolu, alitolu le be a loŋ na ɲiŋ boosoolu, a te sanji kiliŋo soto la. Niŋ a meeta, a meeta boroo la, sanji kiliŋ. Bari a be bori la, a bi taa muntoo, siloo faŋo be muntoo le? Siloo be muntoo le? OIC, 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 a siita le de, OIC siita le de. OIC le. OIC le. A siita le de. OIC waatoo siita. Ale. Where is OIC? KMC nkoolu. Niŋ ali ye karte fayi Bakary Badji maŋ ɲaŋ na hani 800 votes soto la KMC. 800 votes, Bakary Badji maŋ ɲaŋ na a soto la KMC. Moo miŋ ye a loŋ ko a maŋ a la ministry samba noo. Gambiyankoolu, Adama Barrow faŋo ye alitolu yabu le, billahi wallahi tallahi. Adama ka tu ka alitolu dooyaa hani bii. Gambia bee kono, Adama ko moo te ministry positionoo samba la noo, niŋ a maŋ ke Bakary Badji ti. All these months, Minister of Sports, a be sorondiŋ ne, there is no work there. The minister is not back. Yoo, m baadiŋ Gambiyanolu. Ali ye Bakary Badji la wo motoo je le, a la motoo, a la motoo, a ka miŋ use. Ali ye a je Adama Barrow, i ye a mira moolu te a loŋ na. Bakary Badji la wo motoo was GG, ŋa a mira GG 44222. Ŋa a mira wo motoo la fenkoo mu wo le ti de. A la number plate o mu wo le ti. Bari saayiŋ Bakary Badji fele a ka campaign-o ke niŋ wo motoo la, i ye a ke BJL ti. I ye motoo ke BJL ti. Gambia government la motoo, Bakary Badji be campaign-o la niŋ wo la house to house. House to house. Ala maa Ala ye m bala niŋ wo moo tonjeŋ keriŋo, a tondi. Wo tonjeŋ keriŋo tondi kotenke. Ɲaakalasi findunnaa ɲiŋ. Ɲaakalasi findunnaa ɲiŋ. Ate tu naafikiyaa la doroŋ. Ate tu UDP haasidiyaa la doroŋ. Ate tu UDP haasidiyaa la doroŋ. Ite tu UDP haasidiyaa la de. Dabakh Malick. Dabakh Malick. Ite ka miŋ fo ka a fo moo le ko, haa, KMC indil ndox, KMC indil lii. Yow doo bàyyi, kan moo war a indi ndox? Ana liggéey KMC la pour indi ndox? Central government bu mu ñëwee 2017 la ndox bi sokki nokki. Bari ite haasidiyaa le be i sondomoo kono. UDP jawuyaa le be i sondomoo kono. Taalibu ye i daŋ ne. Ite te duŋ na noo Taalibu, ite kuŋ na noo a ŋooriŋo faŋo le kono faŋ. Taalibu ye i daŋ ne. A la family ye i la family daŋ. Wallahi. Haasidiyaa niŋ i maŋ a bula. Ali bi taa home, kër to kër, ka a fo ko waaw, Talib ñëw fii pour nuyu la. Ana Talib moo war a dem nuyu nit ñi seen kër? Talib dafa liggéey, ku ko gisut sa yoon. Dafa liggéey KMC, ku ko gisut sa yoon. Talib warta ñaan karta. Yéen gis ngeen liggéeyam. Yéen waa KMC, soo leen nekkut ay naafiha, soo leen nekkut ay haasidoo, yéen gis ngeen Talib lu mu liggéey. Time boobu noonu mbalit, da ngeen dee gas seen kër di sànni mbalit foofu noonu. Da ngeen dee gas seen kër di sànni mbalit seen kër. Yéen waa KMC, yéen waa Jeshwang, yéen waa Latrikunda, Bundungka Kunda, yéen a jóg fii ngeen dem sànni mbalit KMC, time Yankuba Koli, yéen a jël mbalit dem sànni ko, ngeen ne amuleen foo leen a sànni mbalit. Yéen a ko def fii, yéen waa KMC, ñu nekk Serekunda area. Ñun waa Bakau defuñ ko. Waaye yéen a ko def parce que ngeen ne, yéen ngeen ne kenn du dee ñëw jël seen mbalit. Léegi ñu ngi leen a wax ne, waaw, yéen a ngi fay 10 dalasi. Yéen da ngeen waroon a fay 30 dalasi for a bag. 30 dalasi for a bag da ngeen war a fay. Xam ngeen essence, ñaata essence lañ dee use pour dem jëli seen mbalit yi? Xam nga moto yooyu suñ paanee, how many dalasis, how many thousands of dalasi lañ war a use pour liggéey ko? Dégg naa Talib mu ne 1 million pour defar benn moto. It can cost it 800,000 something su benn machine yàqoo. Yéen ngeen war a sant Yàlla, président di jóg di wax ne yéen a ngee fay mbalit. Yéen jóguleen ngeen wax président ne, président, lii dafa ruslu pour nga génn pour wax nit ñu ne ñu ngee fay mbalit. Ñun waxtu boobu, time Yankuba Koli, duñ dee am fu ñooy sànni mbalit. KMC amut yoon fooy dem. Taw su ñëwee KMC, fenkol, atondi. Wo tumbol tondi faŋ. Tumbu koyol ɲiŋ tentin, tumbu koyol. Dulaa bee be sunkandiŋ wo jamaanoo la. Yankuba Koli, wo ye miŋ ne achieve. Yankuba Koli ye achievementoo miŋ ke, wo loŋ ka KMC ke moteloo ti. Ka KMC office o, wo loŋ Yankuba Touré, Yankuba Koli, wo loŋ a la highest development in KMC. Wo loŋ muŋ ti, wo loŋ a ye moteloo loo jaŋ, moteloo, girls motel, women motel in KMC. That is his achievement. His best achievement ever. Wo loŋ ka laalaŋo dundi KMC, ka a ke moteloo ti. Wo ye wo le achieve. Bakary Badji, ite maŋ malu, i ka a fo le ko Yankuba Koli ye achievementoo miŋ ke. Yankuba Koli dammaa le jamaanoo ye mbalitoo samba ye a fayi KMC. Ate dammaa le ye wo soto. Yankuba Koli le ye wo ke. Moolu ye mbali, hani bii wo nataaloolu be keeriŋ. Hani bii a videolu be keeriŋ, a YouTube videolu. Hani bii a nataaloolu be keeriŋ. Moolu ye i la mbalitoolu cika, yéen waa Serekunda, yéen a jël seen mbalit dem sànni ko KMC si office bi. Waaye tey, alhamdulillah. Tey dangay toog nga génnee sa mbalit dem sa affaire. Gaay ñëw jël ko, duñ la fa fekk sa kër sax, gaay ñëw jël ko, sànnil la ko. Loolu is alhamdulillah. Ku ne loolu baaxut rek, ay naafiha nga. Ku ne loolu baaxut rek, haasidi nga. Ku ne loolu baaxut rek, ku bañ Yàlla nga. Dangay fay sa 10 dalasi, génnee sa mbalit bi si mbedda bi, gaay ñëw jël yóbbu ko, dem sànnil la ko. Ku ne loolu baaxul rek, yow ku bañ Gambia nga. Daba Malick kooku dafa bañ Gambia. Daba Malick amul Gambia, kooku pour lekka rek, wiski wiski la. Toppa rek di lekka. Bakary Badji di ko jëndal ndéewoo. Bakary Badji di ko jëndal ndéewoo, moom loolu la bugga. Bakary Badji di ko jëndal, moom ku koy defar rek, ku koy defar poosaam, moom loolu la bugga. Muy dem, Bakary Badji moto bu mooy dawal tey, government vehicle, loolu la moo jëlee muy dem house to house. GG, xam naa number bi woon de, GG 444 mu ngi fa daal. 2 tamit mu ngi fa. Fàtte naa yëpp, number plate bi yëpp de. Waaye GG 44 something, 22 something, wala 2 something, 20 la wala 22 la. 44 wala 0442. I think so, 0442 la. Moto boobu noonu, GG, Gambia government. Tey Bakary Badji moto boobu la moo use, mu def fa BJL, mu ngi ko campaign. Mu ngi ko campaign. Gambia government vehicle. Loolu rek, rek, rek disqualify na Bakary pour ngeen sànnil ko xaalis. Pour ngeen sànni kooku, Bakary moo génn fii, yéen waa KMC. Bakary Badji moo génn fii nangu ne musuta am Gambia history. Xam nga Adama Barrow mu ne musuta am Gambia history, ñu ngi fay mbalit. Waaye bii tamit musuta am Gambia history, a sitting minister muy ñëw mu taxaw pour mayoral. Musuta am, musuta am fenn si àdduna. A sitting minister. A sitting minister musuta am Gambia bu mu juddoo benn tey. Musuta am a sitting minister ñëw mu ne waaw, Gambia dama ne sàcca seen xaalis, dinaa ko delloo, te delloo wut ko. Wonewut fenn fu mu ko delloo. Su ko delloo, ok, waaye gisuma fenn fu mu ko delloo. A sitting minister. Kooku mooy ne dafay ut place waati pour mu dem rey leen. Xam nga yéen doo leen dee jànga. Yéen waa KMC doo leen dee jànga. Kii Bakary Badji moo génn mu ne moom sàcca na, nangu ne sàcca na. Mu ne ngeen baalal, dinaa delloo xaalis bi, delloowut ko. Bakary Badji moo sàcca, mu ne maa suma jabar dañ sàcca. Maa suma jabar koone nañ ñu sàcca Gambia seen xaalis. Yéen nga ne da ngeen a dem sànnil Bakary Badji karta. Xanaa yéen foo leen dee xalaatee, yow waa KMC? Xanaa yéen buggu leen jaama, waa KMC? Ku sàcca génn ne sàcca naa, nangu naa sàcca naa. Kooku soo leen ko joxee milk, mu ngi ko naan. Jox leen ko milk ngeen seet. Ngeen seet ndax seen KMC doo leen sànni mbalit si mbedda yi. Parce que doo leen gis benn mbalit, moto mbalit, doo leen ko gis. Yéen seen moto mbalit bi, 10 dalasi boobu noonu, xaajut. KMC moo dee teg seen xaalis foofu noonu. Xaalis boobu lu ñu war a def pour sampa marché, boobu la ñoo jël pour maintenance seen moto yi, because man government daf leen bañ pour jox leen xaalis. KMC nkoolu, i ka miŋ fo teŋ, Talib maŋ ɲiŋ loo, a be a loo la noo ɲaadii le? Talib ka kodoo miŋ, tax miŋ taa, a ka wo le laa pour i ye motoolu maintenance, ali la motoolu minnu bi jee, ɲaŋ fayira motoolu, pour a ye maintenance. Niŋ mansakundaa yeleta nuŋ Talib ye nuŋ, wallahi, m be miŋ fo la wo nte ɲiŋ ti. M be miŋ fo wo nte ɲiŋ ti. Bari bii, mbalitoo buka moo batandi Gambia bii. KMC, alhamdulillah. Bii niŋ i taata Brikama Area Council, ntolu miŋ be Brikama, ali taa Janankoolu ɲininkaa baŋ. I ka a fo i ye ɲaadii le. Bursibinkoolu ɲininkaa baŋ. Ali taa Salajinkoolu ɲininkaa baŋ. Ali taa Paradise View koolu ɲininkaa. 500 dalasi, 1500, doolu ka wo le joo pour i ye i la ɲaamoo pick i ye jee. Siiɲaa kiliŋ de. Siiɲaa kiliŋ de. 500 dalasi wala 1500 dalasi pour i ye i la ɲaamoo ti, karosoolu ye naa i ye i la ɲaamoo fita. Wolu buka wo soto. Ɲaamoo moto buka naa wolu la ɲaamoo kamma. KMC, alitolu le Ala tentu, ɲaamu fayiraŋ moto ka naa ali la ɲaamoo kamma. President ka loo, a maŋ sila Ala la, a maŋ malu Ala la, a ka loo ka a fo le ko, ali maŋ ɲaŋ na 10 dalasi to, a maŋ ɲaŋ na soto la jaŋ, a maŋ ɲaŋ na 10 dalasi, KMC dammaa, n ka a je jelu dammaa to, 10 dalasi. A buloo, hii, Adama be a ke la teŋ. Kabiriŋ Gambia baa ye a wuluu, a nene maŋ soto jaŋ, KMC dammaa, a soto wolu to. Ate Adama ɲinata ko ferry service. I ye a loŋ moolu ka a fo le birijoo ɲiŋ, Senegambia bridge. Nte maŋ wo fo de. Ferry service, fo i maŋ a daa lafaa? Ferry, minnu ka tambi ferryoo, i maŋ ferryoo daa lafaa? Ali ka tara ferryoo kono, ferryoo ka faa, bari hani bii ali ye ferryoo joo le. Ɲiŋ miŋ keta tenteŋ, ferryoo minnu paanita baa kono jaŋ. I maŋ fire service kii, i maŋ do, how many hours? Ferryolu be jiyo kono. M baadiŋ Gambianolu, m baadiŋ Banjulunkoolu. How many hours ferryolu be jiyo kono? Fo moo faata jee. Moo faata, moo fula, i faata ferryoo kono. Because i ɲanta ka i samba Banjul. I maŋ i tambindi noo, i ɲanta ka taa Senegal. I maŋ i tambindi noo, i faata motoo kono. M bee le ɲaa je i be firee bondi kaŋ motoo kono. Anduŋ wo taamoo i be duŋ na ferryoo kono, i be korontoriŋ pour a ye tambi, pour i ye a samba Senegal. A maŋ faa. Bari ferryoo, how many hours le ke jiyo kono? Wandi moo faata. Niŋ jaŋ noŋ, i be Gambia government, Minister of Health, i be a sue la court. I be a sue la, wolu la family, i be a sue la court. Ye wandi moo faata, itolu le ye a faa, Adama Barrow la mansakundaa le ye a faa. A ye hoursoo miŋ ke jiyo kono, ferryoo be tiɲaariŋ, i naata miŋ ne ke, miŋ jawuyaata a bee ti, i maŋ loo banta, i ye moolu naa fee, minnu ɲanta ka moolu maakoyi, ka i la stressoo talaa, ka a fo ko no, ŋa a loŋ ko ferryoo late-ta le, ali meeta baa kono le, ali meeta baa kono le, jiyo fele, i maŋ loo banta ka moolu naa fee ka jiyo dii, ka moolu jusoo sumayandi. I ye miŋ ne ke, i ka moolu ɲininkaa tiketoo la, tiketoo, tiketoo. Tiketoo de. I ka moolu ɲininkaa tiketoo la. Moolu miŋ be jiyo kono kabiriŋ wulaaroo fo suutoo. I maŋ wolu ɲininkaa ka jiyo dii i la. Haa, moo miŋ be jiyo kono, a maŋ a loŋ a finta ɲaadii, wolu they are stressed. Wolu they are scared to death. Ka a fo ko maybe ɲiŋ kuluŋo, a be ɲuuka la baa kono, ntolu bee ye faa. Wo le be doolu la, doolu traumatized-ta le kabiriŋ wo keta. You don't have a team there to help those people to minimize their stress. I ka i ɲininkaa tiketoo la. Hani jiyo, i maŋ loo ka Red Cross naa fee naŋ, i ye jiyo dii wolu la. The government cannot even do that. What they did was to go and ask those people, those stressed people, traumatized people, they asking them ticket, the receipt of their ticket. They are asking them. Moolu minnu ye a loŋ ko i be jiyo kono, how many hours? Ferryoo paanta. Adama maŋ wo kumoo diyaamu de. Adama ka tawu le. Adama buka Gambia la issue miŋ ka Gambia disturb, Adama buka wo diyaamu de. Miŋ be Gambia tiɲaa la, miŋ be Gambia tiɲaa kaŋ, Adama buka wo diyaamu de. Bari ate UDP, Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, UDP, Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, UDP, Talib Bensouda. Muŋ na fo wolu dammaa loŋ mayor ti Gambia baŋ? Fo Sheriffoo sonkota Gambia baŋ? Sheriffoo sonkota Gambia baŋ? Doo niŋ doo fanaŋ te Gambia baŋ minnu mu mayor, bari Adama Barrow buka wolu toolu fo de. Minnu be dookuwo le to, ali a juubee de, Gambiyankoolu, n ka miŋ fo ali ye, ali la ɲiŋ kumoo lamoyi de. Adama Barrow maŋ tara moo kelendi kaŋ miŋ maŋ tara dookuwo la. A ka dookuulaalu dammaa le kele, Rohey Malick Lowe, Talib Bensouda, Rohey Malick Lowe, Talib Bensouda. Bari mayor doo be Jana le, chairman doo be Brikama le, aniŋ Janjanbureh niŋ dulaa. Muŋ ne a buka wolu toolu fo? Muŋ ne a buka wolu toolu fo? Adama maŋ ke dookuulaa ti, Adama mu tiɲaarilaa mansoo le ti. Adama, i la mansayaa banta le, ŋa a je le. Nte i la mansayaa la baŋo ŋa a je le, a banta le. Fo kayiroo kono loŋ baŋ, fo kayiroo kono m maŋ wo loŋ de, bari i la mansayaa is finished. Ite te ke la Gambia president ti. 2026, ka ka wo calculate, ite futa la wo to. Ka ka wo calculate i la presidentyaa kono, ite futa la wo to. Ala te wo ke la ntolu la. Ala ye Gambia kanu le, Ala te Gambia toora la wo ɲaa. Ala ye Gambia kanu le, Ala te soŋ na ite ye ke moo ti miŋ be Gambia diŋolu toora la. Ala te soŋ na wo. Niŋ ite futa Gambia, ite futa 2026, masiiboo le wo ti. Wo mu Gambia le, wo maŋ ke Gambia la mantaa beŋo ti. Wo mu Gambia la masiiba wuleŋo le wo ti. Puru ite futa 2026, wo mu Gambia la masiiboo le ti, Adama Barrow. Gambiyankoolu, ali ɲiŋ juubee de. Alitolu ka a fo NPP, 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 NPP. Maloo loŋ, niŋ nte ye doolu faŋo je ka a fo NPP. Hani n faŋ kotoomaa, niŋ ŋa a je a ka a fo moo le ko, ali ka ate fo NPP, n ka a jiibee, ŋa a fo yaara fa nte ɲiŋ kotoomaa faŋo ɲiŋ maŋ futa de. N maŋ Jumaa Mubarak kii a ye bii, n batu ŋa naa a kii a ye. Bari n ka a je ko ɲiŋ kotoomaa maŋ futa de. A maŋ futa de. N faŋo kotoomaa ka a fo moo le UAP, NPP. Ali ka ate fo NPP. Ɲiŋ maŋ futa. A maŋ futa. Woto n baadiŋolu, n be daŋ na le jaŋ ne, sali waatoo fele a ka naa sii. Ali ɲiŋ video share. Ali ɲiŋ video. Hey, Nafsa. Hey, i bariŋ Skrata Janneh, a ye UDP feŋolu bee le delete a la Facebook. Muŋ ne ka na, a ye a mara a cross carpet le wa. I bariŋ confuse riŋo. Skrata Janneh, Ahmad Skrata Janneh, a ye UDP la postolu bee le delete kabiriŋ 2016, 2017, 2018. No, i bariŋ maŋ bete delete la. I bariŋ ne kuyaa noo. Nafsa. No, Nafsa, i bariŋ ne kuyaa noo. La ilaha illallah. I bariŋ ne kuyaa noo. A ye UDP la feŋolu bee le delete. No, ite bariŋ de, ite bariŋ Skrata Janneh. Ndajida. So ate la cross carpet wa, ate taata le doroŋ pupa pu wo ɲaama. Allahu akbar. Misilime diŋolu, i ye i la misilimeyaa tiɲaa, i ye i la kaŋolu tiɲaa. Allahu akbar. I ye i la kaŋolu tiɲaa. Moolu miŋ ko Adama maŋ ke feŋ ti. Adama maŋ a noo, a te a noo la. Allahu akbar. I ko Adama maŋ a noo, a maŋ a noo. A te a noo la. Adama faŋo fintita a kaŋ maŋ a noo, n te a noo la. I ko moolu ye karitewo fayi a ye. N na misilime diine tiyolu ka naa i ka loo ɲaato, i ko ŋa karite, niŋ i maŋ Adama faasaa, i maŋ ke misilimoo ti. Anduŋ Ala ko kana ɲaatonkoo tomboŋ miŋ maŋ karaŋ, miŋ maŋ londoo soto, a be miŋ ke la a maŋ a loŋ. Anduŋ Adama fele a maŋ karaŋ, a maŋ londoo soto, a be miŋ ke kaŋ a maŋ a loŋ. Wo le la ntolu Gambia, ntolu be curse le kono. N ka n faŋo ɲininkaa miŋ mu problemoo, curse, ali be curse le kono. Gambia, ali be curse le kono, curse. Ali ye mansa kee le ke, who, gods are not to be blamed. Gods are not to be blamed. Wo le mu Adama Barrow ti. Ali ye wo bukoo read le baŋ? Adewale. Bukoo ɲiŋ Adewale, wo le be jee. Author ɲiŋ mu Adewale le ti. Adewale, King Adewale, The Gods Are Not to be Blamed. Ali taa ali ye a read baŋ? Ali be Adama Barrow je la jee. A maŋ a loŋ, a maŋ soŋ ko ŋa a maŋ a loŋ. A sonta a ye a loŋ, a maŋ soŋ ko a maŋ a loŋ. Alamaa kayiroo jii la Gambia. Alamaa ɲiŋ sunkari baa kono, ɲiŋ Laylatul Kadiri luŋ baa kono, Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow bulu. Niŋ kayiroo kono la, n maŋ lafi keloo la de. N maŋ lafi fitinoo la Gambia. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow bulu, kayiroo kono. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow masiiboo bulu. Alamaa Ala ye n bondi Alhaji Momodou Njie bulu. Alamaa Ala ye n bondi Alieu Momodou Njie bulu. Alamaa Ala ye n bondi Alieu Momodou Njie masiiboo bulu. Alamaa Ala ye n bondi Alieu Momodou Njie masiiboo bulu. Alamaa Ala ye n bondi Alieu Momodou Njie masiiboo bulu. Alamaa Ala ye n bondi Adama Barrow masiiboo bulu, aniŋ a la entourage bee, i la masiiboo, i be Gambiyankoolu batandi kaŋ miŋ na. Alamaa Ala ye a dandi, Alamaa Ala ye danka a la, Kiilaa baa horomoo to. NPP patiyo, Alamaa Ala ye a buruka, ɲiŋ sunkari baa horomoo to. Alamaa Ala ye i la patiyo buruka. Baawo itolu la patiyo, a naata le doroŋ faniyaa fo, i la patiyo, a naata le doroŋ ka Gambiya diŋolu toora, i la patiyo, a naata le doroŋ ka Gambiya diŋolu tuumi, a naata le doroŋ ka Gambiya diŋolu taa ka i halaki. Woto Alamaa Ala ye itolu la patiyo janjaŋ. I be patiyo be janjaŋ kaŋ ɲaamiŋ, Alamaa Ala ye continuer ka i la patiyo ka a janjaŋ wo ɲaama. Adama Barrow be Gambiyankoolu batandi kaŋ, Alamaa Ala ye a la mansayaa dandi, puru a kana, Ala buka soŋ a la joŋo ye bataa. Wallahi, yaa juduudu wo jaa juduudu, m be i daani la. Adama la mansakundaa daŋ. Yaa juduudu, yaa wuduudu, m be i daani la. Adama la mansakundaa daŋ. A be n toora kaŋ ne, ntolu Gambiya diŋolu. Hani i be tubaabuduu, i si a kalamuta ko Adama be n toora kaŋ. Hani i daata Gambiya politikoo to, i ka a loŋ ne ko Adama be n batandi kaŋ ne Gambiya. A la mansakundaa maŋ Gambiya wati. Parce que mansakundaa ɲiŋ naata fitinoo le, i ye a sindi niŋ seyitaani le la. Wo le ye a tinna i ye kaafiriyaa le ke ka ɲiŋ mansakundaa soto. I ye jalaŋolu le batu. I ye batuutaalu le ke puru ka Adama sindi ɲiŋ presidentoo kaŋ, president siiraŋ kaŋ. Woto, ntolu te kayiroo soto la noo Gambiya, a nene te soto la. Nene te kayiroo soto la Gambiya de. Baawo, Adama sonta ko i ye jalaŋo le ke ate ye sii. Adama sonta ko i ye batuutaa le ke puru ate ye ke presidentoo ti. Woto ntolu nene te kayiroo soto la n na president kundaa. Adama wala na fitinoo dammaa be tu la i la mansakundaa. Ɲoo jamfaa dammaa be tara la i la mansakundaa. Because Ala faŋo maŋ tara i faasaa kaŋ. N na musu konomaalu, Alamaa Ala ye i jiidindi. I diŋolu fanaŋ Ala ye i so jaatakendiyaa la aniŋ siijombaa la. Alamaa Ala ye kandoo niŋ aafee naa ntolu bee kaŋ ɲiŋ sunkari baa kono. Alamaa Ala ye n na suŋolu muta, a ye n na saloolu muta. Alamaa Ala ye n kanda, a ye n fatandi miŋ na ɲiŋ sunkaroo kono, niŋ sunkaroo banta, ŋa continuer ka fata wo la. Alamaa Ala ye a ke minnu be musu ɲinoo la, Alamaa Ala ye i so musu kendoolu la. I be musoolu minnu buuɲaa la, i be i horoma la, musoolu minnu fanaŋ be kee ɲinoo la, a ye ali so kee la miŋ be ali buuɲaa la, a be ali horoma la. Alamaa Ala ye n na natoolu bee timmandi, n na suuta saloolu, n na wulaara saloolu, n na Alkuraan karaŋolu, Alamaa Ala kana ke n ɲe kenseŋ ti, Alamaa Ala ye ke n ɲe baraaji maafaariŋolu ti. N na wuluulaa fuloolu minnu tambita, Alamaa Ala ye i so Jannatul Firdaus. Ala ye yonfa ke, a ye i so Jannatul Firdaus la. A ye bankoo sumiyandi i kaŋ, a ye bankoo feeyandi i kaŋ. A ye nooroo ke i la bankoo kono. A ye nooroo ke i la bankoo kono. A ye bankoo fanundi i ye, Kiilaa baa horomoo to, a ye i la kaburoo fanundi i ye. Yaa ntolu miŋ fanaŋ tu jaŋ, Alamaa Ala ye n so siijombaa la aniŋ jaatakendiyaa baa niŋ harijee firiŋo niŋ ɲaatotaa la. Wuluulaa fuloolu minnu be baluuriŋ, Alamaa Ala ye i so jaatakendiyaa la, Alamaa Ala ye i so ɲaatotaa la, Alamaa Ala ye i so yiriwaa la Kiilaa baa horomoo to, fo n ɲaa si tara i kaŋ waati niŋ waati niŋ waati la, fo waati jaŋ Kiilaa baa horomoo to. Alamaa Ala ye n diŋolu kanda, a ye i ke kanda joŋolu kono. N diŋolu be tubaabuduu, Alamaa Ala ye i ke n na kumoo moyilaalu ti. Alamaa Ala ye i bula n nooma, ŋa bula ɲiŋ diinoo nooma. Alamaa Ala ye i kanda, fo i si soŋ n na kumoolu la, i ye bula ɲiŋ diinoo nooma. Alamaa Ala ye i ke misilimoolu diinoo siloo kaŋ ti. Alamaa Ala ye i landi siraatal mustaqiima siloo kaŋ, laayilaa kumoo horomoo to. Alamaa Ala ye n tanka motoo masiiboo la, kuluntiilaa masiiboo la, Adama Barrow masiiboo la, Alieu Momodou Njie masiiboo la. Alamaa Ala ye n tanka ɲiŋ bee la, Kiilaa baa horomoo. Alamaa Ala ye n tanka motoo masiiboo la, kuluntiilaa masiiboo la, trainoo masiiboo la, planoo masiiboo la, bosoolu masiiboo la, hadamadiŋo masiiboo, dimbaa masiiboo, foɲoo masiiboo, jiyo masiiboo, tiloolu masiiboo, Alamaa Ala ye n tanka a la, Kiilaa baa horomoo to, laayilaa kumoo horomoo to, salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ali baraka baake.